Nyoe droeneuh Aceh Timu peugah, yaitu bak Bupati Garang. Peugah bak Bupati Garang sigoe. Ni eu teuh fitnah Bupati tanyoe awai kok taten ku. Lôn kong jai kubela goe lam dakwah, ipike gob ke kahé kupajoh péng makanya. Padahai meukurumpok gohlom. Ngon gobnyan hana kurumpok lom Bupati Garang nyang gohlom. Lagée nyan dakwah lôn kop jai teungku lôn bela gobnyan karena gobnyan göt ini segala macam. Bum, itelepon lé ureuëng hana kutusoe. Cok Bupati Garang droeneuh, cok watée kasus fitnah baroesa teungku. Peugah lôn bèk ilée, droeneuh geureubak-geureubuk that, neuiem lé tiap ubah. Nyan cok bupati droeneuh, droeneuh sok kruak maté. Arti jih hana jeulaih di ureuëng kan? Lôn beu-o lôn peurumoh ata meunan, lôn nyang lôn peugah umi, nyang deuh lôn kalon kinerja mereka. Itu dalam segi apa? Göt, tetap lôn sanjong baik. Oh, nyang kureueng göt, kita berikan saran. Lôn tapeugah saran lôn dua yang berbahagia. Makanya, atra nyoe mandum bèk neupike watée lôn ka lôn bela keunoe, sang-sang ka lôn pajoh atra jih. Ka lheueh yue peugah keu jih hana, nauzubillah hana. Assalamualaikum. Halo guys, tolong subscribe channel saya ya. Ini sedikit gambaran atau teguran pun iya ya, pelajaran kepada geutanyoe nyang ka keunong-keunong stroke. Nyan tanyoe nyang gohlom keunong, nyan keu contoh teungku, nyan cermin bak ureuëng nyan keu geutanyoe. Ta-eu ureuëng nyang ka keunong stroke teungku watée geubeuet jaroe hana glah lé. Kadang-kadang teuh geujak hana lé normal. Bukankah itu pelajaran bagi kita yang masih diberikan kesehatan? Nyan gambaran geupeuleumah lé Allah. Nyoe keumeunyoe meunyoe ka geucabot nikmat sehat, baik itu di segi aneuk mata, cara peugah haba hana meulolo lom, mantong normal, fasih lidah geutanyoe teungku. Oh, teuh baca Quran, lagak mantong, baca Quran doa. Karena jika nikmat tersebut tidak kita tempatkan di mana tempat yang diperintahkan Allah, maka ancamannya luar biasa. Meunyoe tapakai bak tempat yang diyue lé Allah, tentu saja Allah akan menambah nikmat tersebut. Contoh, aneuk mata, semakin tuha semakin beungeuh. Aneuk mata. Teuingat lôn mi, Allahyarham Abu Tu di Blang Bladeh. Luasan kubu droeneuh nyan. Abu neuwoe bak Allah bèk salah lôn, bèk salah umu 95. 95. Nibak umu 92, pernah lôn jak sigoe teungku, lôn kalon ngon mata lôn. Memang semua kita kenal siapa itu Tengku Haji Muhammad Amin bin Mahmud Syah bin Hanafiah, Abu Tu di Blang Bladeh, ya. Mandum taturi. Abu neupakai kacamata. Na kacamata, Bu. Yang anehnya, lôn tinggai lôn duek teungku, ya, teumayang-teumayang bak Abu. Trok gurèe sidroe dari dayah Blang Bladeh, neuba kitab Mahalli teungku. Tentu saja tulisan jih ubeut teungku, hana rayeuk. Pulang Abu 92 masa nyan umu kan. Neuba neutanyong bak Abu, tu ureuëng nyoe Abati geuh teungku. Nyoe ureuëng dayah Abati nyoe keu Abu. Nyoe Abati kiban muphom nyoe kalimat nyoe. Neupatéh mi. Lôn teuh lôn kalon satu keajaiban teungku. Luar biasa geubantu lé Allah. Neubuka kacamata. Ka aneh kan? Tanyoe dari hana kacamata, teuh-teuh barang kapuk, neupreh. Payah tamah. Tamah, nyoe meunoe neupeuduek. Lôn tanyong ilôn. Abu deuh nyan, oh, ubena. Teungku putéh meunyoe ôn noe mantong peue. Subhanallah. Nyang hai deuh pike tanyong teungku buah. Ét noe mantong peue, umu 92 teungku. 92 mantong deuh kitab Mahalli. Hana kacamata. 92. Tanyong uroe nyoe 29 balek. Kita baca koran, han leuh-leuh, han leuh-leuh. Rupanya ulèe koran u yup, u ateueh meunoe keumbali. Ada apa? Karena neupeugah lé Allah, "La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid." Meunyoe ka syukur kutamah. Makanya kalau kita mensyukuri nikmat Allah, tempatkan di mana Allah perintahkan. Mata geuperintahkan untuk melihat tanda-tanda kebesaran Allah. Mata diperintahkan untuk kalon kitab-kitab suci Al-Quran, kitab tangan para alim ulama, geuyue kalon nyang bermanfaat. Maka mata tersebut seiring berjalannya waktu, umur itu bertambah. Meutamah umu, mata semakin tumbuh. "Wa la in kafartum," apabila kalian mengingkari. Kon bak geuyue tapakai, nyan sama dengan ko. Memang, geutanyoe hana tapeugah, Peungeuh pané nyoe geubri lé Allah. Hana takheun meunan ko, hana takheun. Tetapi dengan geutanyoe kalon sesuatu yang diharamkan oleh Allah, inilah makna ingkar. Makna kita mengingkari nikmat mata bunoe teungku, han lé takalon bak-bak teumpat nyang gét. Mata nyoe sigoe minggu hana sigoe iteumé kalon Quran. Mata nyoe sigoe minggu hana sigoe iteumé kalon kitab. Tapi sering geutanyoe kalon video-video yang memang melanggar daripada ketentuan agama. Video-video atau konten-konten yang sifatnya memang diharamkan dalam agama. Kita lebih cenderung untuk menyaksikan sesuatu yang diharamkan dengan sesuatu yang memang halal lagi bermanfaat untuk negeri akhirat. Kon keudeh tu. Keunoe tanyoe leubeh cenderung. Inilah makna kita mengingkari nikmat mata. Seiring berjalan waktu, mata pun bacut-bacut surot teungku. Hana deuh lé. Ka mulai rabon, ka mulai keunong kornea, mulai keunong seulaput, ka mulai scan ulang mata, ka mulai ganti seulaput, lain sebagainya. Nauzubillah, ya Allah. Maka secepatnyalah beu le takalon Al-Quran, mata akan terus dijaga oleh Allah Subhanahu wa Taala. Demikian babah, geulinyueng, jaroe, gaki, semuanya kita jagalah bersama. Momentum kita mengerti, tahu dan mau bersyukur terhadap nikmat yang Allah berikan. Mudah-mudahan pertemuan geutanyoe nibak malam nyoe sedikit mengarahkan geutanyoe kepada jalur atau jalan kebaikan yang menuju kepada negeri akhirat. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Salam assalam sama-sama geutanyoe alamatkan dalam pangkuan kemuliaan seorang anak manusia yang mendapatkan kemuliaan dunia wal akhirah. Kemuliaan tersebut tidak diberikan kepada seorang lain, Bu. Walau nabi lain sekalipun, walau rasul lain juga, Bu. Hana geubri lé Allah. Ini khusus kepada kekasihnya. Dan le ureuëng hawa jeuet keu nabi, Bu. Ureuëng inong hawa jeuet keu mak nabi. Ci cukup le nyang jameun kon. Hawa eunteuk nabi terakhir eunteuk beulahé lam melalui kandungan lôn, tapi tidak. Semua itu telah ditentukan dalam ilmunya Allah Subhanahu wa Taala. Jatuh kepada Aminah bin Teungku Wahab yang suaminya bernama Abdullah bin Abdul Muttalib. Lahé Teungku, yaitu manusia mulia, lagi dimuliakan Allah dunia wal akhirah. Habibina wa syafi'ina wa dzukhrina wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saban sari mi, sabe-sabe mi, ingat keu Nabi, ingatlah kewajiban kita untuk berselawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di mana saja kita berada. Laén hana tu'oh balah tu. Pengorbanan Nabi yang begitu mulia untuk umatnya. Hai dah balah mim dua e. Maka sekurang-kurang untuk menandai bahwa kita ini punya hubungan spesial dengan Nabi yang kita cintai, sering membasahi lidah dengan membaca selawat kepada beliau. Apa saja bentuk selawat, maka bak malam nyoe untuk memanggil keberkahan daripada Allah, marilah kita hiasi acara kita dengan selawat bersama, Teungku, walau sikit. Tam teulawa tiga je. Shalla alaikallahu ya Adnani, ya Mustafa, ya Safwatar Rahmani. Alhamdulillahilladzi a'tani hadzal ghulama thayyibal ardani. Kembali lé, lagèe sidroe ku tahu keunoe. Nan kheun? Tapi hana lôn deungoe. Ikheun lé awak nyoe meunoe kiban Teungku neudeungoe, sedangkan droen teungoh neukheun. Ilôn kukheun hana kudeungoe ata droe kukheun. Karena nyang droe kukheun hana payah kudeungoe, karena memang na kukheun. Nyang peureulèe kudeungoe ata droe pun na neukheun, ternyata hana neukheun, peue ta kudeungoe. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. sallallahu alaihi wasallam. Ureuëng syiek bak meutuah, nyang tanyoe nyang na tameuseulaweuet tanyoe beruntunglah dan bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Taala. Karena lheueh tameuseulaweuet malaikat geuplueng keudeh bak Nabi teungoh. Malam nyoe, malam nyoe. Keudeh bak Nabi teungoh neuistirahat, keudeh neujak bi beurita. Neupeugah lé malaikat, "Assalamualaika ya Rasulullah." Nabi teungoh istirahat, Teungku. Pajan, Teungku? Malam nyoe. Nyang berarti kan ka hana tameuseulaweuet lé, nyan malaikat ka beurangkat keudeh. Ka beurangkat keudeh, ya peugah bak Nabi. Nabi teungoh istirahat na. Jak malaikat, "Assalamualaikum ya Rasulullah." "Waalaikumsalam." Neubeudôh Nabi kan? Dan Nabi pun na. "Meunoe ya Rasulullah." Di, peue ya? Madat na acara dakwah. Oh. Peue acara, dalam memperingati peue? Ipeugah hari lahirnya pemuda. Berarti beuklam hana pemuda lom. Malam nyoe lahé. Ha? Oh, hari jadi, hari jadi, hari jadi. Hari jadi nyan bèk tajam that takheun, Teungku, takot laén teudeungoe tu. Hari jadi nyan geupike hari jadinya main judi, hari jadi. Tapi bèk tajam, meunyoe lambat hari jadi, ya meunan. Tapi meunyoe tajam tu tentang uroe main judi. Nyan pih item. Bukan. Tanyong lé Rasulullah. Peue na ipeugah acara dakwah? Dakwah ya Rasulullah. Soe peugah haba? Geupeugah malaikat nyang na meutuléh bak spanduk Teungku Putéh RK. Geuanggô-anggô Nabi, subhanallah. Hai galak lah Nabi kon keulong meusalah keu acara nyoe. Tanyong lé Nabi. Pakon mantong peugah bak lôn? Meunoe ya Rasulullah. Geupakat jamaah nyang deungoe dakwah, geupakat meuseulaweuet keu droeneuh. Nyoe tang-tang ka talông karang, singoh neujak bak Abu Paya Pati nyoe, bak ulama nyoe. Peutanyong lé Nabi, ramé pengunjung dakwah, kupcah ya Rasulullah, mandum meuseulaweuet keu droeneuh. Nyan tang nyan Nabi neuleueng jaroe, neumeudoa, geuseubut nan tanyoe, ben-ben geuseubut nyoe. Yah-yah tanyoe geuseubut. Neubayangkan seandainya malam nyoe na ayah tanyoe nyang mendahului geutanyoe ka di alam barzakh. Kita kan tidak tahu bagaimana kondisi mereka di alam barzakh saat nyoe. Tapi ketika kita berselawat, Teungku, nyan teuntang nyan nan ayah tanyoe geuseubut lé Nabi, hinan geuhentikan apabila teungoh keunong adeueb. Subhanallah. Makanya di mana saja kita berada, dalam kondisi apapun, tetap berselawat kepada Nabi yang mulia. Paling lagak seulaweuet, seulaweuet Ibrahimiyah, ata nyang lam tahiyat seumayang. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ali Sayyidina Muhammad kama sallaita ala Sayyidina Ibrahim, sampai dengan selesai. Nyan ubena persoalan yang sedang kita hadapi, semuanya diberikan pencerahan dan diberikan petunjuk oleh Allah Subhanahu wa Taala berkat seulaweuet nyang geutanyoe baca. Nyang dum mulia Nabi geutanyoe ureuëng syik lôn. Maka juga kita doakan salat dan salam kepada keluarga dan para sahabat beliau sekalian. Demikian kepada para tabi'in, tabi'ut tabi'in, ulama mutaqaddimin, ulama mutaakhirin, dan ulama-ulama yang muktabar, serta ulama uzzaman, ulama yang mantong Allah keubah di teungoh-teungoh geutanyoe untuk pegangan, meneumat geutanyoe, patron geutanyoe. Itulah kepada para alim ulama. Maka jangan bèk syok-syok lidah niku untuk tahina-hina ulama. Bahaya. Akhé zaman memang lagèe nyan. Ureuëng hana lé teumakot bak hina-hina ulama niku. Sabab kira hana, watèe tahina teungku hana, lagèe hana keuramat. Asai hana keuramat nyan berarti kon ulama, ipeugah ya wayong. Bak takheun ulama beukeuramat. Nyang keuramat-keuramat biasa iduek bak ulama. Berarti meunyoe ka ulama, peue ka pasti keuramat gohlom teuntèe teungku. Kadang keuramat beliau hana deuh taeu tanyoe, deuh lé ureuëng laén. Roh tajak hina lé geutanyoe teungku. Nyoe keuh nyoe nyang bahaya udeb akhé zaman. Makanya ulama-ulama kita jagalah sama-sama ya. Ha, geutanyoe cintai alim ulama, takalon wajah ulama lagèe takalon wajah Nabi. Tajak bak ulama lagèe tajak bak Nabi. Hayeue teungku, kedudukan ulama itu luar biasa. Al ulama'u habibullah walau kana fasikan. Walau fasik, neupeugah lé Allah, itu adalah manusia yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa Taala. Innama yakhsyallaha min ibadihil ulama. Cintai mereka. Mai tanyoe meunyoe tapeugah acara-acara lagèe nyoe, Biasa jih na kheun bunoe kan, biasa teungku protokol atau kata-kata sambutan nyan tetap na kheun bunoe. Kepada para alim ulama nyang mantong na sidroe sapat teuk, nyan kok pantang nyan. Hanjeuet kheun-kheun lé ulama sidroe sapat. Kok jai mantong ulama. Nyan cara tapeugah. Karena peugah nunggu teumpat nyang tapeugah acara, nyan tetap na lawan. Na lawan-lawan geutanyoe ureuëng nyang hana seunang kepada Islam. Mereka yang dibiayai untuk menghancurkan Islam dari dalam itu tetap ada. Awaknyan ni hadir teungku kan. Na sidroe sapat teuk. Hi, deungoe lé awaknyan, dikheun bak ngon. Hana lé-lé sidroe sapat teuk. Nyan kan bahaya teungku. Makajih tetap takheun kepada para alim ulama nyang mantong Allah keubah di teungoh-teungoh geutanyoe. Ka hana tapeugah? Nyan awaknyan peunasaran. Peue mantong le, peue mantong, peue hana lé. Peue tinggai sidroe sapat teuk, hana jok. Maka ulama cukup that jai mantong di Aceh. Ureuëng syiek ban tuan nyang berbahagia. Nyoe dum na ulama mantong, dit na bala geubeutôi lé Allah. Neubayangkan teuk meunyoe hana ulama. Ulama adalah manusia yang paling teumakot kepada Allah, yang menyatakan juga Allah. Teungoh malam geuklik geurok ie mata, "Ya Allah, bék neuputôh bala lé keunoe u Aceh, ya Allah. Allahumma la taghdab alaina, ya Allah." Geuklik ulama. Teungoh malam. Cuma nyang paloe pue dalam ulama geuklik, dua lhée droe ulama geuklik teungoh malam nyan, geulakée beujiôh bala. Aneuëk-aneuëk nyoe, simalam nam 80 droe, kawot bala. Ideh tulak, hinoe kawot. Ka lheueh ureuëng kawot ngon ureuëng tulak. Nyoe bahaya nyoe. Makajih tiga-tiga, nunggu tiga-tiga, bék tabi piari kan. Sama-sama lah taleueng jaroe, tameulakée beujiôh bala. Tidak hana muoh taoh lika Aceh ngku. Ilong hana lôn peugah nanggroe gob. Hana lôn peugah yaitu provinsi gob. Teungoh mangat taseumike teungku, teungoh mangat takalon yaitu bumoe mulia. Bumoe Aceh mulia nyoe nyang peureulée taseumike tanyoe. Bék na lé yaitu adat-adat dan budaya-budaya teungku nyang menyerupai daripada adat budaya gob. Toh gob bukan selain daripada keturunan Aceh, kon berbicara suku teungku ya. Gob nyan adalah ureuëng nyang kon Islam, kafé teungku, nyang kon Islam. Bék na adat tanyoe nyang menyerupai awaknyan. Nyoe bak khauri ka neueu keudroe lagée hana ureuëng tham lé kupeugah. Bék atra baroe, bunoe keujadian lom teungku. Sigohlom lôn jak keunoe, lôn jak bak khauri lé bunoe. Lôn teubiet awai bacut, lôn jak bak pesta teungku. Sengaja lôn jak teulat-teulat, lôn eu peue peugeuteueng na. La ilaha illallah. Memang tanyoe-tanyoe hana takira lé ku. Nyoe, ilong bék na teupeu na inoe. Tem nyoe ka hai lé taduek inan. Hai lôn tinggai lôn pajoh bu ikeue nyan, peue ikeue istilah awak jinoe meunyoe panggong, oh, peue ikeue nyan, outdoor. Ah, hana meutateuh uban kali. Outdoor i luwa, i luwa, ha? Gabong linto ngon dara barô teungku, MC saboh macam, i joget tu. Lôn tinggai lôn pajoh khanduri. Ureuëng po rumoh teungku ka meukab-kab igoe geuh lé wanyoe. Ka peulalé, ka peulalé aju. Lôn deungoe ka peulalé aju, ka peulalé aju. Kiban peulalé su beu raya. Kujeungeuk dikeue tinggai ku, ya Allah, na iboh yum lé goe. Berarti kon lôn, lôn kon hana peureulée jak boh yum keu lôn teungku. Berarti dub nan ka teungku kureueng aja hana iboh yum lé perangkat-perangkat desa. Hinan na teungku teungku. Na teungku, bahkan maah lôn peugah. Trok lôn teungku. Neuduek yaitu pimpinan dayah Blang Bladeh. Tu Ahmad. Tu Ahmad, si Nyak Abu Tu teungku. Ureuëng saleh teungku. Lôn mumat jaroe ngon beliau, lôn pajoh khanduri. I joget ngon mapui teungku kan. Weueh lôn teungku, weueh lôn. Ya Allah, meunoe goe ka, ya Allah. Sikrek lôn peugah teungku, piap, maté. Maté teungku. Nyan neukheun droeneuh, peue keuramat droeneuh ku putéh, kon keuramat ku, maté lampu. Maté lampu, maté. Kheun lé awak nyoe. Na MC teungku, ikheun lé MC. Ku putéh pat. Pakon teuma nyan? Nyan, eh. Pakon teuma nyan? Hai, hana takon pi. Ineuk joget hai jeuet lé teungku. Tinggai peue kuseuem mai keudeh sigoe inoe. Nyoe meunyoe adoh tapeugah-peugah lam dakwah, tak hana tek-tek awak nyoe tinggai buka. Rupanya hana jadeh lé udeb teungku. Nyang peureulée lôn keumeung peugah peue. Pakon meunoe ka bumoe mulia nyoe. Ka jeuet cit, ka jeuet cit lah, nyang peureté-peureté awak nyoe cit hana muphom Teungku, nyang peureté aneuk manyak, aneuk manyak cirit nyang mandum, ka jeuet hana meudaleh. Apakah MC-nya kah, apakah nanti awak-awak nyang ngon linto, ngon dara barô inan peureté maom-maom, ka jeuet cit. Nyang peureulèe lôn keumeung tanyong, gampông nyan na Abah Geuchik na? Na Teungku Imum lam gampông nyan, peue ka meuninggai keuh? Peue ka ipasoe lam tong syaitan bak uroe nyan? Nyan ka ikut mikir keuh. Neubeudôh lah, neubangkét, nyata nyan maksiet. Nyoe gadôh neusah bak awak gét. Ah, Teungku bèk tu'oh neupeugah nyoe, awak nyoe gawat-gawat dah nyoe Teungku nyoe. Igoe nyan lé peue geupuliah inan ho. Bangkitlah kalian, suarakan kebenaran nyoe Aceh kon meunoe, kon meunoe Aceh. Nyang na teuheh bak bagi-bagi péng nyan. Nyan keuh nyan teuga baru turi ureueng. Nyoe bak peubuet maksiet mandum pura-pura hana kalon. Nyoe cukup beutôi ka di Aceh. Nyoe gohlom screening, gohlom sortir lom nyoe rumah-rumah kos ya. Hai iya dah kan. Kemajuan Aceh luar biasa, luar biasa di Aceh. Neukalon kafe-kafe ureueng nyoe itimoh di Aceh lagèe itimoh kulat bak musém ujeuen. Man tajak ni, baroe ban talewat keunara Teungku, lusa tajak lom ikot kana kafe. Man hanjeuet Teungku, jeuet. Neupeugah ju rumoh-rumoh ju neupeugah keu kafe nam daleh. Tapi pakai aturan lah, ya. Neukalon ureueng-ureueng inong Aceh uroe nyoe Teungku ka kon lé rumoh. Bak kafe-kafe. Teumpat ureueng inong. Nyang pakai bajèe, bajèe Yahudi, that jai ka. Bajèe pasoe dalam. Pui peuleumah. Duek inan sampai poh 2. Laén lom nyang bab nonton bola, nyang kisah boh piasan inan ka. Tapi hana soe tham, hana soe tham. Amdeh dia tanyoe nyang muphom lah, ha. Ilôn teujalok memang hana iboh yum lé, barang ka soe ureueng jeuet. Peugah jeuet barang ka pui peugah puang galai. Nyoe ukeue nyoe meutamah ancô lom, enteuk dah ureueng. Hai, kali ipinan loh Piala Donya nyoe. Gohlom. Kali. Oh, malam singoh, mupai di jadual. Itanya, na ureueng nyang cukup paloe jak balon. Teungku, kira-kira Piala Donya kali nyoe soe meunang? Bak ma keuh katanyong, bèk katanyong bak kèe. Bak kèe katanyong Piala Donya hana peue urusan. Jadi watèe nyoe woe kan, ikheun lé ngon ni. Ka hana peue katanyong bak ganyang ka. Mana ka dakwah ganyang geupeugah hareuem nonton bola. Kèe-kèe lôn peugah hana ka deungoe ka. Hana ka geuyue bak ma ka. Kira ku sayang ku kan, ka ijak bak tanyoe. Ka kita keunoe lé, ka kita keunoe lé. Spanyol juara sa ku peugah. Pat Teungku, Teungku. Engke, kan kalau ku peugah keunoe telepon meunoe lom, pulang lom meunoe. Oh, ka bèk lé Teungku, kuat woe. Ya woe yue lé. Nyang peureulèe keu lôn keuneuk peugah, neunonton-neunonton ju bèk sampai timbul kerusakan inan, reuloh adat bak tanyoe hana meuadab lé ka. Inong agam na nyang meulhö bak keudè kupi, la ilaha illallah, sang-sang cara mak nyang main bola nyan. Bangai trok pucôk 2026. Nyang main gob, nyang teumarôh gob, nyang nonton kah, nyang meulhö keu kah, maka bangai. Hana ubah-ubah ku peugah. Nonton-nonton ju, bèk surat-surat segala macam. Tanyoe peutheun kleueb, peutheun ju pulom, kadang-kadang na cék tanyoe inan bak kesebelasan nyan. Peutheun ju nam daleng. Bèk meulhö gara-gara tanyan, hana göt Teungku. Ini kan sekarang semua serba media. Dumpeue media uroe nyoe hinoe tapeubuet BOE ho Amerika di kalon lé Donald Trump. Inonton. Ikalon Aceh ka imeulhö lom, oh, nyoe gata kawan nyoe. Gara-gara Piala Dunia imeulhö nyoe kawan dah. Malèe tanyoe geuh nyan. Nyang kon adat droe, nyang kon budaya droe, marilah sama-sama kita jaga. Tapi na, ilôn hayeue that bak droe tanyoe Teungku. Berarti lôn ka hék lôn wék Aceh, lôn pidato ka hék lôn peugah ju ka hék. Gohlom pernah na momentum dakwah memperingati hari jadi aneuk muda. Gohlom pernah. Nyang keunyoe baru. Maka lôn peugah hayeue, hayeue Teungku. Payah aneuk muda item bersatu Teungku. Payah. Man droeneuh inoe ka item bersatu, ipeugöt dakwah. Nyoe dakwah aneuk muda peugöt. Ho ka aneuk muda, na muda udeb. Pak hidup nyoe, nyoe aneuk muda mandum nyoe. Subhanallah, memang luar biasa. Mi, droeneuh kadang hana neukalon mi beuh. Watèe seumayang Isya nan jak u seumeujid nyoe. Seumayang Isya, seumayang Isya. Lôn, payah lôn beuet jaroe. Pakon Teungku? Aneuk muda punoh. Punoh. Trok lôn sampai u luwa idong. Meuseujid idong-idong keudroe. Nyoe neubi dukungan, berikan support mereka. Lagak Teungku, aneuk muda meunyoe ka item berubah, ka na, ka condong kepada keagamaan, insya Allah neupreh Teungku. Neuplè, geuplè rahmat. Bak nyoe, nyoe neumat kalimat nyoe. Insya Allah. Lôn teuh lôn peugah haba umi ayah kon keu geugalak kumeukuboh ya bah. Nauzubillah kon. Endeuk neupreh kalimat nyoe Teungku, neupreh. Insya Allah, meunyoe ék neupeutheun aneuk muda berada di garda depan menjalankan syariat agama Allah Subhanahu Wa Taala, hana treb lé beureutoh lom Aceh nyoe. Ngon peue Teungku? Meunyoe kon ngon minyeuk ngon gah. Cit beureutoh lom inoe. Maka jih bèk sembarangan neuhuköm mon lé siat. Nyoe Teungku, cit meunan geujanji lé Allah, "Walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatim minas sama'i wal ard." Apabila lam saboh nanggroe ureueng beutôi jih meuiman kepada Allah dan beutôi jih meuiman kepada agama, yaitu iman dan takwa mereka beutôi, lafatahna, Allah limpahkan, geubuka lé Allah, yaitu, meunyoe bèk gasa, bèk hana sopan Teungku, crak. Geubuka langét lé Allah, geuplè rahmat. Geubuka bumoe, geupeuteubiet lé Allah. Itu janji Allah Teungku. Nyang keujeuet ka condong kepada agama nyan neupreh geuplè rahmat lé Allah. Hana meuta tunai-tunai Teungku. Udép makmu, tapi agama neujaga meutuah. Lagèe haba bunoe tapeugah, aneuk muda, mari kalian kondisikan. Oh, ini tidak ada manfaatnya untuk akhirat, mari kita tinggalkan. Oh, ini ada manfaatnya, tapi kita tidak punya modal, hana dana, hana péng untuk tapeugah, tagrak buet. Ajukan kepada perangkat-perangkat dalam desa. Perangkat dalam desa demikian ajukan ke tingkat kecamatan. Bantu membantu untuk tapeuudép lé agama Allah Subhanahu Wa Taala. Nyan harapan geutanyoe ureueng syiek lôn. Hana teumpat laén aneuk muda item bersatu dalam ranah keagamaan. Hana lom na. Maka sang-sang teuh pidato inoe teuh pujoe-pujoe ureueng droeneuh. Meunyoe atra hana, kiban jeuet tapeuna nyoe. Sebaliknya, kalau memang itu ada, kenapa harus kita diam? Sampaikan kalau memang nyan beutôi. Supaya mereka pun punya niat untuk mempertahankan apa yang mereka perbuat. Karena ini ada manfaatnya untuk masyarakat, untuk rakyat, untuk peukheun tanyoe menjalankan agama-agama Allah Subhanahu Wa Taala. Neupeutimang, neudukong umi. Bi seumangat kepada aneuk muda, ék beuet. Ék beuet nyan penting that nyoe. Karena itu bukan hanya penting dari segi bahasa, ya, kewajiban. Gèt aneuk muda ngon na beuet nyoe, nyan penting. Neupeugah lé Imam Syafi'i rahimahullahu taala, meunyoe neuneuk kalon sidroe ureueng gèt ngon hana gèt, nyan keuh bai ék beuet nyoe. Na ibeuet aneuk muda nyan? Meunyoe hana item sama sekali nyoe, hana item sama sekali, hana pernah hadir bak teumpat beuet, Imam Syafi'i rahimahullahu taala, lam tuboh aneuk muda nyan tidak ada kebaikan. Maka jangan sekali kita mengangkat dia sebagai pejabat kepada perangkat-perangkat yang perlu. Hana kebaikan dalam tubuh manusia yang jauh daripada tempat menimba akan ilmu pengetahuan agama Allah Subhanahu wa taala. Ureueng syiek bak meutuah ayah yang berbahagia, kemuliaan geutanyoe haturkan nibak malam nyang mulia nyoe, nyang geutanyoe muliakan Abu Imum Syik Masjid, demikian gurée-gurée geutanyoe, istimewa kepada Walid Masyhur Wahroni selaku gurée geutanyoe bersama, selaku mubalek juga senior beliau, gurée senior, baik itu di bidang dakwah, seumeubeuet. Nyoe malam nyoe juga beliau turut hadir dan ikut menyemarakkan acara geutanyoe nibak malam nyoe. Alhamdulillah, sabe tameulakée bak Allah, semoga gurée geutanyoe Teungku Masyhur Wahroni selalu diberikan kesehatan, juga diberikan kekuatan, juga kesabaran di atas fitnah-fitnah yang sedang mengarah kepada beliau. Ya, sama-sama kita doakan beliau selalu dalam penjagaannya Allah beserta keluarga. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Demikian kepada yang istimewa, kepada pimpinan kecamatan, yaitu Bapak Camat yang kita muliakan, nibak malam nyoe juga turut hadir dan menyemarakkan acara kita yang mulia. Payah-payah Teungku na Pak Camat bak acara-acara nyoe payah. Kon hana geujak, kadang na kesibukan ya. Tapi alhamdulillah neukalon dukungan bukan hanya lewat segi bantuan apa dana, kon cuman geusupport lewat geubri dukungan kon, tapi beliau juga hadir. Sama-sama juga kita doakan semoga Pak Camat dan keluarga selalu diberikan kesehatan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Amin ya Allah. Selanjutnya, takzim kemuliaan kepada Bapak Kapolsek dan juga Bapak Danramil yang turut hadir. Mudah-mudahan baik itu Bapak Kapolsek serta jajarannya, demikian Bapak Danramil, sabe geubri lé Allah akan kesehatan, kekuatan, sebagaimana slogan, ya, prajurit yang berintegritas. Hana kutong peugah pikirnya. Integritas. Apa itu kata inter, internya dulu terasi, terasi dia. Kon integritas. Ya, mudah-mudahan kinerja Bapak Kepolisian juga Bapak TNI terus diberikan kemudahan oleh Allah dapat menyatu dengan masyarakat. Apa keinginan masyarakat dapatlah dibantu oleh pihak-pihak pemerintahan dari jalur kepolisian ataupun Bapak TNI lewat Danramil. Ya, mudah-mudahan kerjasama yang penting. Kerjasama yang penting that. Pat nyang hana beutôi. Ini teumé ureueng main judi peue ya? Judi sukor ya. Nyan peugah apa-apa saya bayar tu. Ka jeuet lé Pak Camat pun dah peugah meubudi tan. Eh? Kadang-kadang memang Pak Camat hana peureulèe budi, kadang. Peugah Pak Kapolsek lah. Nyang seuneujak Pak Kapolsek dah peugah meunoe Pak bantu dah. Mampu bantu. Awak nyoe di bloe-bloe sukor main judi gawat sama nyan. Keuneuk Pak Kapolsek, satu je. Hanjeuet Pak jinoe judi jak. Neujak trok keunan neuhambo ju droeneuh na keukuatan, droeneuh na syaukah, neubeuteun droeneuh hai Pak Kapolsek. Meunyoe Pak Kapolsek idong han geutem jak, nyoe nyang neudeungoe tan, neudeungoe tan, pan na geuh nyan pimpai. Meunyoe han geutem jak na alasan, alasan jih, nyoe kujak lôn na sibuk ini itu segala macam. Hana payah geujak lé, teungku neulakèe pinjam beudé dan. Nyoe serius lôn peugah haba. Bak bansa geutanyoe teungku meunyoe kon ngon beudé tan hana meugerak lom nyoe. Peugah haba Polsek tapinjam beudé dia, aku nuk peusari dike ju Melayu. Gawat that ka judi bak geutanyoe. Luar biasa, trang-trangan nyoe nyang cukup paloe. Karena dalam kitab Tanbihul Ghafilin, han geupeutreun bala lé Allah deungon gara-gara jimaksiet. Nyang neudeungoe apa? Han geupeutreun bala lé Allah gara-gara jimaksiet. Meunyoe maksiet tersebut masih terselubung, artinya teusom. Maksiet nyang teusom nyan han geupeutreun bala dilèe lé Allah. Tapi ketika maksiet nyoe sudah pada ranah trang-trangan, hana lé teumakot bak peubuet maksiet, apakah dari segi judi, ataupun khalwat atau lain sebagainya, hana lé teumakot, nyoe teuntang nyan beungèh Tuhan. Ureueng syiek lôn. Maka bersyukurlah Teungku meutuah, na Bapak Kapolsek, na Bapak Danramil, bersatulah geutanyoe untuk tabangun gampông geutanyoe atau Kecamatan Madat nyoe Teungku, beubeutôi-beutôi iteubiet, yaitu titel Baldatun Thaibatun wa Rabbul Ghafur. Subhanallah. Ha? Na bimbingan, na dukungan daripada pihak pemerintah. Alhamdulillah. Selanjutnya, takzim kemuliaan kepada perangkat-perangkat desa, istimewa kepada Bapak Geuchik, Teungku Imum yang kita muliakan, juga perangkat-perangkat desa lainnya, baik tuha peuet, tuha lapan, tuha pakat, tuha adat, tuha tuho, tuha itet lhèe uroe juga kebagian. Artinya, tuha muda semua kita bersatu mengeluarkan satu komitmen untuk membangun gampông dalam nuansa agama. Nyan tagai dulu. Semua, apabila na yang hana setuju Teungku, jangan serang mereka. Bèk Teungku. Bimbinglah mereka kepada jalan agama Allah Subhanahu wa Taala. Inilah harapan geutanyoe bersama. Demikian selanjutnya, takzim kemuliaan nyoe mita urot saboh-saboh Teungku, poh teungoh 12 mantong takzim, mantong kemuliaan han beh-beh, teulimu hana tutup bak dakwah. Kepada mandum hadirin yang berhadir, takzim istimewa kemuliaan di segi Teungku droeneuh gurèe kamoe. Di segi ureueng syik, droeneuh sibagoe ureueng syik kamoe. Bandum nyang ka berhadir syik putéh tuha muda, mi dan ayah. Semoga geutanyoe dalam rahmat Allah nibak malam yang berbahagia nyoe. Amin ya rabbal alamin. Ureueng syik lôn, neusi bayang-bayang lego nyang bahwa agama uroe nyoe Teungku, meunyoe taneuk peugöt, peukheun tingkatan ataupun derajat ya, taneuk kalon agama, seolah-olah kekuatan agama sudah mulai melemah. Enteuk takalon Teungku, ini apa sebabnya? Pakon agama seumaken uroe seumaken leumoh Teungku. Huköm-huköm dalam agama lagèe-lagèe hana that lé peureulèe untuk tapakèk dalam kehidupan. Pakon huköm-huköm yang berkaitan dengan negara ataupun dari undang-undang pemerintah itu lebih kita kedepankan. Agama jeuet tabelakangi Teungku. Nauzubillah. Seolah-olah pandangan nyan lagée nyan, memberi makna lagée nyan, seolah-olah. Tetapi kita cermati, ya, cermati, atra nyoe untuk diri pribadi geutanyoe masing-masing, bukan untuk melihat dari segi kehidupan orang lain. Bék, Teungku. Karena kita perlu keselamatan itu untuk diri droe. Ya, diri droe, keluarga geutanyoe, untuk supaya selamat dari ancaman neraka. Droe tu. Maka, itanyong lé ureuëng, "Kok anco ka nanggroe, Teungku?" Lôn peugah nyoe gohlom that brat, Teungku. Na nyang brat lom bak nyoe ukeue. Nyoe, Teungku. Insya Allah. Man Teungku kiban cara taneuk peugét laén. Lôn kon ureuëng pura-pura nyang trok bak lôn, Teungku. Meu'ah. Untuk teuh lôn peugah tang-tang teuka luwah that. Na ureuëng nyang trok bak lôn itanyong meunoe nan teupeue, "Teungku, meunyoe lagée nyoe nanggroe tamuprang lom jeuet, Teungku?" Kupeugah bak lôn, "Bék lé neupeugah bak prang. Bék. Lôn kon teumakot, budé ka hék kumat. Lam konflik ka hék kumat budé ku. Nyoe ka seb tapiôh siat bak prang." Apakah perjuangan juga kita hentikan? Tidak. Perjuangan tidak akan terhenti, Teungku. Tapi bukan lagi jalur teumembak, kon lé ngon budé nyoe. Politik. Kita rangkul mereka, Teungku, yang anti Islam, yang jauh daripada hukum-hukum agama Allah Subhanahu wa Taala. Rangkul mereka, berikan mereka pemahaman supaya mereka lebih cenderung mengedepankan akan hukum Allah ketimbang hukum manusia. Ata jih hana le-le that, Teungku, ngak gét nanggroe. Yang pertama bil ilmil ulama ju, ngon ilmu ulama. Bék-bék jiôh ngon ulama, apa yang dikatakan ulama, berpegang kepada mereka. Al-Quran, hadis, ijma dan kias para alim ulama. Peue nyang geupeugah lé ulama, keunong teuteuet. Makajih sigoe-goe, Teungku, watée taingat keu ulama akhé zaman, Teungku, weueh nyoe. Di media meuapui teunak, Teungku. Dari sidroe dua, lhée, peuet, limong, nam, tujoh, ureuëng nyoe ka 15 droe, Teungku, ureuëng nyang berani teunak ulama secara terang-terangan. Apakah tidak ada satu kanun, hana saboh hukum dari pemerintah, Teungku? Na goe, apa keu legislasi, apa keu nyan, organisasi keagamaan di struktur pemerintahan Aceh. Na goe Departemen Agama, Dinas Syariat, Mahkamah Syariah, MPU, dumpeue na. Tetapi ketika di media sosial, Teungku, marak that jihina para alim ulama, tokoh-tokoh agama, kenapa mereka semua diam? Kan jeuet geukeutok saboh kanun Aceh. Apabila kedapatan akun tersebut, maka akan ditindaklanjuti dalam jalur hukum. Jak cok. Proses. Supaya tanyoe bék lé meureuba, Teungku meutuah, bék lé jimaneuk cucoe. Ureuëng nyang berani yaitu menyudutkan, menghina, mencaci para alim ulama. Nyoe taeu ureuëng nyoe, Teungku, seumaken jiôh laju geutanyoe deungon ulama, ureuëng-ureuëng saleh seumaken jiôh. Padahai ngak gét nanggroe deungon ilmunya para alim ulama. Peue nyang disampaikan lé ulama, itulah yang kita amalkan, ureuëng sibang tuha. Ilôn teuingat, Teungku, kan, asai meuceukat kepada ilmu ulama. Ulama adalah manusia yang ditinggikan derajat oleh Allah. Ditinggikan, Teungku, ulama. Ni kalau, Teungku, maaf, ya. Na teuingat droeneuh Ustaz Abdul Somad. Ho ni ka? Neuturi ka Ustaz Abdul Somad, ya? Ulama, ulama Nusantara yang dari Riau. Ya. Gobnyan kan sering diundang ke Aceh, ya. Sering. Meunyoe barosa acara di Polda, Ustaz Adi Hidayat, ulama, diundang ke Aceh kan. Tanyoe dah berbicara Ustaz Abdul Somad mantong lah, ya. Karena beliau ka meuulang kali ka ke Aceh. Ini untuk sekedar peukheun gambaran. Mangat tatu'oh, Teungku, bagaimana Allah memuliakan ulama. Ya, makanya meunyoe gét ngon nanggroe nyang ileumèe nyang geuba lé ulama nyan. Kenapa? Karena ulama adalah manusia yang dimuliakan Allah. Dek na, Teungku, geupeumulia ulama lé Allah Subhanahu wa Taala. Watèe Ustaz Abdul Somad diundang ke Banda Aceh ni. Diundang ke Banda Aceh. Nyoe ka cukup ayeue, Teungku. Ureueng nyan bak masjid peue, Keuchik Leumik. Diundang tadi. Nyan sigoe minggu, dua goe minggu sebelum hari H, itu kan informasinya sudah beredar kan. Media sosial pun tayang kan seluruh. Nyan dari Langsa, Langkat Teumieng, Medan, Teungku, ureueng tunai berangkat ke Masjid Raya atau Masjid Keuchik Leumik untuk ya nonton langsung Ustaz Abdul Somad. Ulama tu. Neukalon istimewanya ulama tu. Acara Ustaz Abdul Somad tanggal 18 malam minggu. Tanggal 18, berarti malam minggu. Takheun nyoe malam nyoe, Teungku. Lhèe uroe sigohlom uroe H ureueng ka geubeurangkat, Teungku. Na nyang teuduek-duek rot binéh pageue meuseujid kan? Keinginan mereka simple that, Teungku. Geuneuk kalon wajah ulama tersebut secara langsung ngon mata, supaya memberikan efek kepuasan. Kukalon ulama langsung. Nyan sagai. Geubeurangkat na nyang tunai-tunai nyang dari barat selatan beurangkat menuju Banda Aceh, Teungku. Lihat kalon. Trok u Roha, u Roha. Ustaz Abdul Samad gohlom trok, Teungku, meuntôi di Jakarta kan. Meuntôi Jakarta di. Itanyoe, Teungku, watée tajak keudeh u Banda Aceh, kan deuh takalon pesawat deungon ipo-po, ha. Takheun bangon nyoe. Eh, pat sang Ustaz Abdul Samad ka jak. Taeu hana nyoe. Pakon? Karena cinta that keu ulama. Sang nyoe pat pesawat nyang geukot Ustaz Abdul Samad. Ikon. Wah, keuneuk u Roha, keuneuk u Roha. Neukalon geukerahkan pasukan oleh Bapak Kapolda tu, ya, atau Bapak Danrem atau siapa sajalah, ya, pihak-pihak kepolisian militer itu kan dikerahkan untuk menjaga keamanan tu. Ini sering kita saksikan baik di media sosial atau takalon langsung. Itu tetap geukerahkan pasukan tu untuk geuyue jaga keselamatan ulama. Berangkat ju pasukan dari Polda Aceh, dari Danrem atau dari kepolisian, tentara, Provos. Keudeh u Bandara Sultan Iskandar Muda tu. Keudeh musafah meunurot tentara pok jai ka. Pesawat gohlom pat. Pesawat gohlom pat, tapi polisi tentara kop jai ka ipreh. Untuk apa? Keselamatan. Nyan soe yue, Teungku? Allah. Tanda Allah memuliakan ulama. Tentara-tentara tron mandum preh. Pesawat hana meutateupat bilong. Barô deuh pesawat. Ineuk mendarat pesawat, Teungku, neupatéh nyoe, neupatéh tanyong pat na bapak polisi, na bapak tentara, phon ka geubuet dah. Barô keuneuk tron, Teungku. Nyan hana momot, Teungku, mana momot nyan. Sidroe ulama, Teungku. Neukalon tentara peue pangkat, neukalon polisi peue pangkat, Pak Kapolda peue pangkat nyang mandum. Geupeuduek lé Allah, hormati seolah-olah demikian. Maka cukup hayeue, ya, mandum. Pesawat gohlom idong pih meutai jak. Keu lewat nyoe, ho, ka lewat, lagi suruh biuk, lagi suruh biuk. Nyan nyang bak binéh pageue pun nyang ran. Mujangak-jangak, ipak, ipak, ipak. Peue ipak meupintoe kalau deuha. Tapi karena cinta keu ulama, trép keudeh, Teungku. Mui bapak polisi tentara meunoe ka geubri penghormatan ya. Hadap keu keunan bak pintoe pesawat, Teungku. Nyang hék tu watée ka geuhormat, Teungku, tika uroe ka geuhormat, tahu-tahu ensel pintoe lé, Teungku. Nyang peue tahormat nyang tika uroe ka. Trép keudeh, Teungku. Baru teuhap pintoe nyan. Nyoe leubeh kureueng, leubeh kureueng. Hi that tika han, Teungku. Leubeh kureueng meunoe, geutreun Ustaz Abdul Samad paléng-paléng. Nyan, geupeugah jaroe kan? Geutreun, ilong hanjeuet kulanjut nyang keunan kèe nyan. Di polisi ngon tentara meunoe teutap geubri penghormatan. Paléng-paléng Bapak Kapolda nyan kan, kasih kalung bunga, geujak. Lheueh geutabek sigoe Ustaz Abdul Samad, geutabek keumbali, berpelukan, peusok nyan, geudampingi, geupeuék moto, ikawai. Ikawai kiri kanan, keu likot, sampéng kiri kanan, atas bawah, semua dikawai. Nyan mulai teuk iring-iringan bapak, moto polisi, wuut, nyan moto ulama i teungoh buduek. Kan neugeue ci neueu geurok lé Allah keu ayôn, ku na pernah teuingat droeneuh, seolah-olah geupeugah lé Allah, "Nyang ka jaga geunaséh lôn, ka jaga nyan, ka jaga. Bèk ikeue kayue jak." Teukok keunong neuneuk batèe, keunong polisi nyang sedang tidur. Nyoe kan nyang hana, nyang teungoh jak hana tidur, na nyang tidur nanti nan. I teungoh geujak. Nyoe keliling jaga-jaga mandum beurangkat. Ijaga sampai trok bak hotel, Teungku meutuah. Trok bak hotel, polisi ladôm han geubri woe lé Pak Polda, "Jaga, jaga, jaga." Untuk hantar lagi ke tempat acara, selesai acara hantar lagi ke bandara, dikawal 24 jam. Luar biasa, Teungku meutuah. Padahal dari secara duniawi kan kalau dilihat kan lebih berprestasi geutanyoe-geutanyoe nyang na di jalur pemerintahan, kan, kan? Tapi jalur agama cit meunoe geubandeng lé Allah. Awak droeneuh keunoe rot leubeh ureueng droeneuh, tapi ngon leubeh nyoe keuh neupeumulia siat geunaséh lôn. Nyan seolah meunan geupeugah lé Allah. Idroe watèe kukalon beugeuté nyan, ku ngai hawa até kan? Sigoe-goe hawa dah. Teuh bala, ya Allah. Droe ku meusigoe hai peuék nyan. Tinggai ku ék peuék nyan, man bunoe watèe lôn jak idéh tunggu kan. Idroe ku bèk ku ék pesawat, tutu keu ék leupah ureueng nyoe. Hai peuleupah dah ku. Jak rot tutu peuék keu nyan hiyu kan. Ié kan, ié nyan. Itanda plat moto, ikeu lewat nyang Ungku RK, Ungku RK, Ungku RK. Ungku RK bayeue tiket. Bèk lé tayue kawai. Nyan taék bayeue tiket. Hai, mati jih keuban bayeue gob péng tubing ka. Kon nyang peureulèe peugah nyoe. Nyan teuh lewat tutu nyang bunoe tingak, alhamdulillah, nyoe bara droe keudeh. Ka meutheun lom pat na di Bayu nyan, hinan ka 2 jeuem leubeh kèe. Nyang meutheun, meutheun, meutheun. Lewat lom atra nyan, baru teubayang acara inoe. Nyan acara inoe teubayang lôn. Nyoe deuh droe keudeh, ka na ijaga droe ku lagèe Ustaz Abdul Samad. Nyan jaga penjagaan tu dari pihak kepolisian, dari pihak tentara, manu ka isiapkan ijaga nyang Ungku Putéh tu na. Untuk penjemputan langsung dari Walid Masyhur Wahroni. Iring-iringan akan datang menjemput Teungku. Trok kèe keunoe meusaboh becak brok tan raya cok kèe. Jika leupah jiôh meuhayal, jiôh that meuhayal, rupanya kok. Jadi watèe trok keunoe Teungku, maka geutanyong bunoe lé Walid Masyhur. Lagèe-lagèe kureueng sehat droeneuh, kiban kureueng sehat, kèe meusoe cok that. Duh, kèe kureueng nungkan, ya Allah, apa salah droe ku? Ungku Abdul Somad nyan jai that kawai kawai, mikir meusoe kawai that nyoe. Isumpah irong batèe-batèe di nyoe meusoe eu teutai nyoe. Rupanya Teungku, Allah langsung memberikan pengertian, pemahaman, ya. Berarti ilmè lôn belum ada apa-apanya. Ureueng nyang ka meulaôt-laôt ilmè nyan keuh geupeunan deungon ulama nyang walau bukan secara langsung, Allah memberitakan dalam hati mereka, cintai dan jaga keselamatan ulama ureueng syiek lôn. Nyan kalon teuh undang abu-abu mantong Teungku, hana ureueng hana hawa. Neuundang Abu Paya Pasi umpamanya atau abu-abu laén ulama-ulama kita Aceh kan. Tapeugah acara inoe, ci neuundang, ci neuteh tiga haba nyoe, nyoe peukon. Ilôn ka lôn teh jameun di Bireuen, lôn kalon watèe kedatangan Allahyarham Abu Tu bak saboh acara untuk penetapan arah kiblat. Kan, datang tetap dengan, bersama dengan Abu Ibrahim Tanjung Bungong. Ya, dua droeneuh nyan. Jadi sigohlom trok Teungku, tanyoe kana kesibukan, tanyoe na lah. Na nyang teungoh magun, namanya acara khanduri kan. Teungoh magun, ngarap pingan, macam-macam na kegiatan ureueng. Nyan lagèe nyan diinformasikan, sang moto Abu ka geutamong simpang Paya Deuma, makanya nyan mandum gabu. Mandum gabu. Awak nyoe teungoh gawa-gawa angkot, hai ka gawa ka trok Abu. Padahai hana meurusan ngon gobnyan. Tapi dub nan galak tanyoe kalon ulama secara langsung. Dai geutamong moto. Ureueng ngon meujengak-jengak meunoe. Moto, ureueng hana deuh. Sampai tamong moto nunggu keunoe laman masjid. Lôn kalon idéh Bireuen. Abu Tu ureueng Bireuen. Tapi dia jak bak saboh teumpat acara, ya peupah arah kiblat nyan tu. Meunyoe 500 dit ureueng tu. Padahai Abu ureueng Bireuen. Acara nyan ipeugah i Bireuen tu. Ureueng that-that keunan. Meusak-sak karak tu. Abu Tu barô neuneuk treun tu. Ureueng tuha nyan agak paneuk bacut, paneuk gaya bacut. Geukheun bak lôn, "Teungku neubeuet siat lôn, Teungku neubeuet." Kiban tabeuet ureueng. Lôn peureulèe lôn kalon droe peugah, karena takalon wajah ulama, rontok geuratan-geuratan, karatan di hati kita yang bentuk maksiat nyan, geuratannya akan duroh dengan tapandang wajah alim ulama. Maka lôn kalon keudroe. Umi nyoe, ureueng inong bunoe nyang paneuk, oh, geukuak Teungku. Lagèe nyan Abu Tu neutreun, dibuka pintoe moto geutreun Abu. Barô deuh gaki tu. Geukalon lé ureueng inong nyan, bah, meurôh ie mata. Musok-musok, lôn tanyong, "Umi, keupeue neuklik?" "Ya Allah, meunyoe emang nyoe pandangan terakhir lôn, jadikanlah dengan pandangan ini saya menjadi penghuni syurga-Mu, ya Allah." Hana geumeucok teutan lagèe nyan. Ilôn meutinggai kutan doa meunan, kusambong di lôn doa gobnyan. "Ya Allah, meunyoe neutueng bèk gobnyan sidroe, ya Allah, loro keunoe cok." Hayeue ulama tu. Nyan teuh meunan tu, nyan neukalon ulama meunyoe neujak bak khanduri tu, atau di Paya Pasi atau di mana saja, apakah muzakarah atau pesta kah, neukalon tingkah ulama, tingkah geulagat, tingkah laku ataupun langkah-langkah beliau, coba diperhatikan. Nyoe Umi di Paya Pasi tu, Allahummaghfir laha, kata. Umi Paya Pasi, ya. Nyoe teungoh neupidato ka neumuét beuet meunoe. Tiba-tiba tamong moto ulama tu, hana neupidato. Nyan ban takzim beliau. Nyan ileumèe hana taragukan, nyoe Umi di Paya Pasi, luasan kubu dan nyan. Ureueng syiek lôn. Itanyoe teuh ta-eu Abu mantong. Hana ureueng nyang hana hawa tu. Hana. Nyan lagèe nyan neupeumulia ulama oleh Allah. Pasti tanyoe takheun bak aneuk tanyoe kan? Nyoe. Kayak beuet nyan hai. Ta-eu ulama. Kok hawa mak kah beujeuet keu ulama sidroe ya. Teutrok ulama gob gabuk, ganyang gabuk tang geujak keudroe, tapi gob gabuk, irupah jaroe. Boh lôn tanyong bak droeneuh jaweueb ngon jujur. Na pernah teumé ulama teungku nyang geupeugah pengumuman, watèe kujak lôn eunteuk ka rungkôm jaroe, ka com, ka balek-balek. Na pernah deungoe? Meusaleuem hana pernah geujak bi bak geutanyoe. Hana pernah watèe meurumpok ureueng nyoe, watèe kulewat lôn tu ka bi saleuem mandum. Hana. Tanyoe mumang droe teuh, kon mumang, memang cinta droe teuh, kon mumang. Cit meunan. Nyang geukheun ulama lagèe nyan. Meunyoe trok ureueng nyang meujamé deungoe neutanda, "Abu meudoa keu kamoe, Abu." Neubalah, "Teungku meudoa cit keu ulôn." Dia seorang ulama, toe that ngon Allah, tapi selalu merendah diri, hana gak peurayek droe. Nah, ka jadi gagah beda ngon geutanyoe deungoe. Neukalon teutrok bak geuneuk jak bak pesta, bak pesta nyan kan, maksud nyoe pintoe rot, nyoe pintoe rot, pintoe gerbang kan. Nyoe hinoe kan tenda, tenda. Hinoe teumpat baju-baju makanan, nyoe hinoe peranci-peranci hinoe. Nyan Abu kan tamong dari pintoe rot nyan bacut-bacut teungku. Ureueng bak jambo nyan geubeudôh keudroe, teubeudôh keudroe. Teubeudôh, ka peupah, ka peupah, ka peupah. Kutampah kakah nyan, engko, engko ka peupah. Ka jok pingah, ka jok pingah. Cit meunan keudroe ureueng hana meuko teungku. Ilôn kok sering lôn peurati lagèe nyan teungku. Beda ngon tanyoe, beda. Tanyoe na, tanyoe hana beudôh ureueng. Ladôm teungku na beureugen bingkeng. Bang Ijang nyan. Ma ka hana soe beudôh keu ija. Hai peue lé hana ka teupeue keu ija nyoe? Keuneuk nyoe, pat beda mandron ngon keu ka tapaham cit. Hana iboh yum tanyoe. Itu kadang-kadang kita tidak menjaga kan, maruah droe hana tajaga. Meureuh-reuh, hai iboh yum tanyoe lé gob. Nyan laén lom bak com jaroe. Hei, tajak tanyoe lam keulawan ureueng, hana soe mat jaroe meusidroe pih. Tapéh babah ulèe ureueng lam peuet kilo. Hana ka teupeue keu tu. Au teupeue, ma hana ka teupeue com jaroe keu. Ilôn kutem com jaroe droen, tapi neucom jaroe keu lé. Kiban manusia. Nyang keunan teungku leumoh that tanyoe, peue kheun ileumèe geutanyoe hana meumada lom. Artinya, kita punya kekurangan. Na kekurangan-kekurangan nyang na bak geutanyoe teungku, marilah sama-sama kita menjaga. Apalagi geutanyoe teungku kai pakèk. Kai pakèk nyoe keu imum. Nyang meu'ah pakèk keu imum pih kan hai meu'ah kan? Kepada imum-imum pada umumnya kan meu'ah. Nyoe kai pakèk nyoe keu imum. Hanyoe saran, saran teuh kon ya atu-atu imum inoe kon. Saran, nyoe neubaca doa bèk panyang that. Ladôm na teungku baca doa, teungku hana geuteupeue kheun, hana geukheun wasallam, hana trok-trok. Allahumma. Hana geuteupeue lé, huma pu hana geuteupeue lé. Nyan, huma nyan sagai hana geuteupeue lom. Meuteujih jih meunyoe geupeuhabéh laju, meuri that lagèe hana carông sagai keu nyoe. Beupanyang lah bacut. Watèe ka panyang, hana peue lé baca. Hai awak nyoe dai meudoa dukun dayang hai lé beuet jaroe, jaroe na nyang rhot keudroe. Keuneuk awak nyoe, peue lé awak rhot jaroe kah? Hana kuteupeue lé huma, nyoe jai that-that ka huma, huma hai lé preh ka seuh. Na, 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 nyoe bèk tapungkiri ya, bèk tapungkiri na. Na ureueng baca doa samadiyah nunggu, hambé-bé. Allah. Allah. Rupanya awak nyoe nunggu ya jeungeuk putra ilèe Allahumma teubi-teubi. Rupanya trok bak doa putra aneuk miet nyang baca nyan. Doa samadiyah keupeue putra aneuk miet. Nyoe meu'ah kan? Ileumèe kan, tanyong mandum na taya beuet maséng-maséng gurèe teuh kan. Tapi nyang lôn teupeue sang meunyoe undang tanyoe bak samadiyah teungku hana panyang. Gurèe lôn bunoe nyang hi deungon ustaz, peue? Tu Ustaz Solmed. Pakai, empang. Nyoe bunoe gobnyan baca samadiyah luar biasa. Langsung lôn tanyong kali keluarga teungku, rencana kununjuk keu adék lôn saboh kaya. Le ganteng tari malém lom. Hi Ustaz Solmed lom nyang Jakarta nyan. Makai turut, iron, iron tu. Kok lagak geubaca doa singkat, padat, selesai masalah. Ureueng deuk pih teungku hana peureulèe keu ngon bu na. Bu ka na ikeue, bu ka na ikeue. Itanyoe ho tangieng, ho tangieng ni. Alah. Peue amin, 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 amin. Peue ka trong amin. Gobnyan singkat, padat, selesai, bu tateumé pajoh doa. Ya, tanyoe imum lah. Nyang ka angkat imum, nyang ka ipeutreun, bèk lé neuék ka jeuet nyan. Alhamdulillah, ureueng syiek bak meutuah. Inti nyang lôn keumeung peugah, meunyoe peureulèe beugöt nanggroe ileumèe para alim ulama, itu nyan garéh. Ileumèe para alim ulama. Yang kedua, bi adlil umara. Adilnya para pemimpin. Pemimpin nyang adil. Makna hana brat tiblah. Seimbang, adil, idéh pih meunan, idéh pih meunan. Kepada pejabat juga demikian, kepada rakyat biasa pun demikian. Pemimpin yang adil. Hék taminta. Nyoe teuh lôn peugah pemimpin yang adil, neubayangkan laju. Apakah presidennya, gubernurnya, wali kotanya, bupatinya, lheueh nyan camatnya, lheueh nyan geuchik, perangkat desa tuha peuet tuha lapan, lheueh nyan kaur-kaur, kepala dusun, sampai tamong lam rumoh tangga. Neubayangkan laju, lam rumoh tangga juga punya pemimpin. Pemimpin yang adil, Teungku. Itu menjadi satu ikatan untuk gèt nanggroe. Nyang keu ka payah. Kita beranjak daripada rumoh tangga, dari rumoh tangga, ya. Tanyoe biasa sering pilih kasih kepada anak. Na, Teungku. Kadang na aneuk limong, na aneuk lhèe. Tanyoe leubeh sayang, leubeh dekat kepada aneuk nyang leubeh carông. Tanyoe leubeh sayang kepada aneuk nyang leubeh tari. Nyoe salah. Lam pandangan Allah cit salah. Watèe neujok jajan le saboh, laén dit, salah. Tameujanji ngon aneuk, ka peulara beugöt leumo nyoe nyang beuh, enteuk meunyoe tapeubloe kubloe itangen, ka tabloe kubloe leumo, hana tabloe, salah. Tingkat keadilan nyoe ka hana lé, Teungku. Baik itu dalam rumoh tangga, di teungoh masyarakat, tingkat gampông, kecamatan, kabupaten dan provinsi, hana lé keadilan. Watèe takalon, seolah-olah meunyoe berbicara tentang keadilan, ini pincang. Pincang, Teungku. Jih geuhon tiblah. Hana lé. Nyang peureté pejabat sabe pejabat. Nyang peureté, peue kheun, perangkat sabe perangkat inoe, pejabat ubeut. Tanyoe peureté masyarakat sabe masyarakat. Hana lé yue, Teungku, hana meu-eu. Jadi meunyoe geutanyoe rakyat, geutanyoe masyarakat nyoe, ini cukup ditekan dengan berbagai macam peraturan. Artinya pemimpin sudah tidak ada lagi label keadilan. Hana lé. Nanti meunyoe kon neubantah, meunyoe kon teuk neubantah. Tapi neubantah bèk teungoh kupidato, Teungku, nyang ék darah ku ikén, Hana lé. Itanyoe uroe nyoe teuniak lamar, peue kheun, bèk tapeugah lah untuk mencalonkan sebagai wali kota, bèk, nyang jiôh that. Ya, kita mencalonkan sebagai calon apa, bupati kah atau wali kota, itu terlalu besar, ya, terlalu jauh. Nyang ubeut lah mantong. Keuneuk calon keu tuha peuet dah deungoe. Bèk keu tuha peuet, keu duson dah. Duson. Oh, bèk lé, lôn pih hana muphom, bèk salah kupeugah haba droe. Meunyoe keu duson hana ijazah, item? Item? Item. Surat dari kesehatan, surat dari kepolisian, SKCK, SKUU, SKMM, hana kuteupeu-teupeu SS inan dum. Uroh beuleungkap, gohlom teuntèe lewat, gohlom teuntèe. Pih beuleungkap. Presiden baroesa 10 thon, ta uroe nyoe ijazah hana empat, hana upu. Jadi kukung kurang aja salah. Entah uroe nyoe hana selesai. Makanya kami agung-agung, "Oh, Indonesia itu adalah negara yang berintegritas, ini negara harga mati." Kon. Pak, maaf, Pak. Nyoe tapeugah-peugah jih lé, enteuk dapet tupat. Jinoe soe pertama presiden, Teungku? Kita nyoe awak Indonesia mandum nyoe. Awak Indonesia jih lé mandum, sabab KTP, KTP Indonesia mandum nyoe. Pertama kan Presiden Soekarno, yang kedua Soeharto, yang keulhèe Habibie, yang keupeuet Megawati, ya, oh, na Gus Dur ilèe baru Megawati, oleh nyan SBY, oleh nyan itu Pak Jokowi, oleh jinoe Pak Prabowo kan. Padum droe ka presiden, Teungku, ipeugah bèrèh that negara, horot bèrèh kude. Kekuatan satu negara itu berpegang kepada APBN, anggaran pendapatan belanja negara. Hinan berpegang, Teungku, maka tegaklah negara. Dipimpin oleh seorang presiden, Teungku, presiden, pemimpin tertinggi dalam satu negara yang punya keadilan, integritas, yang punya pendidikan, moral. Tapi uroe nyoe, hancur-hancuran di kalangan pejabat, Teungku. Lôn nyoe nyang hayeu kuteumiki. Ka memang meunyoe ureueng nyang hana adé, Teungku, ureueng nyang hana beutôi, Teungku, mupok dengan jalan agama. Kenapa bisa uroe nyoe, Teungku, ureueng keunan meusok-sok mandum keunan? Ka buta mata hati, ingatlah kalian. Kalian hari ini diberikan mata hati oleh Allah Subhanahu wa Taala. Bék sampai mata hati nyan singoh geuseutempel khatamallahu ala qulubihim, geuseutempel maté até nyan lé Allah Subhanahu wa Taala. Nauzubillah. Uroe nyoe bak-bak buet nyang salah kok jai ureuëng dukong tu. Mandum berdiri kepada APBN. APBN dari apa? 80% APBN negara Indonesia itu bergantung kepada pajak rakyat. Pajak, pajak, pajak tu. Nyoe ka mulai disensus ekonomi. Iki nyang hai kutu mikir kok ekonomi rakyat nyang dikalian sensus. Sementara ekonomi pejabat hana soe peugah. Im, mubuet tuju awaknyan. Tanyoe, padum na gaji droen, pane keureuja droen, padum boh aneuk miet droen, malam na meunjik susu droen, na pakai-pakai data. Alah kon pakai jam mamai ku teuna ke. Hebat raya ka bangai teunggi-tinggi tu ujong. Ya sensus tu bak rakyat cek, sensus. Nyoe keunan nyang leubeh pungo lom diutus awak tim, apa ikheun nyoe, pajak kenderaan bak SPBU tu. Ku rasa memang ka keuneuk pungo pejabat tu. Pungo! Nyan ka sidik. Pak baroesa nyan pu nyang jampitsus nyan, itu mé tujoh tu. Hana, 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 meuholi ya. Ka icok lé ceurapée. Teuka peugah gét bui mandum, pung-pung bui nan. Tapi hinoe dukong mandum, dukong mandum. Na ceurapée-ceurapée di hinoe mandum dukong. Enteuk neu bak pemilu keu, bék neudeungoe haba lôn, bék neudeungoe. Enteuk bak pemilu mandum keunan meusadeue teungku lidah-lidah lagée lidah asée, penjilat. Leumboi sa penjilat kupeugah. Kalian tegakkanlah kebenaran. Kalau memang salah ditinggalkan. Oh, nyoe hana keadilan tentang nyoe, bék lé neuikot. Tanyoe ureuëng na beuet, tanyoe ureuëng teupeue agama, tanyoe ureuëng teupeue huköm. Tapi watée berhadapan ngon pemerintah, mereka tidak paham kan? Kasih mereka paham. Bék geutanyoe teupeue, "Siapa? Siapa?" "Iya, iya, Pak, iya, Pak." Nyoe jaroe inoe teungku, nyan nyoe, pam. Kasih paham. Pak, lam agama hanjeuet meunoe, Pak. Islam itu melarang kita. Bukankah Bapak juga agama Islam? Saya agama Pak, marilah kita hidupkan nuansa Islam di negara kesatuan Indonesia. Ubena ureuëng nyang hana sependapat dan sepaham dengan yaitu syariat agama, mari kita tindak. Lôn beumeunan. Nyoe saya ka meuceukat keu agama, ka mulai alergi tu. Ka mulai ju, hana bah sang agama. Nyoe neueu nyang lagée nyoe kocar-kacir, amburadul, mafia-mafia korupsi. Kon korupsi lé teungku meutuah nyoe. Nyoe terang-terangan icu-mucu teungku. Lôn nyang kumeut peugah sagai, hai bansa Aceh nyang meutuah, bansa mulia di ateueh rhueng donya, sadarlah kalian, di mana uroe nyoe pejabat-pejabat tinggi negara sedang membagi-bagi kursi cemucu, kursi korupsi teungku. Terang-terangan mereka icu-mucu péng negara, tapi keadilan seolah-olah semuanya tutup mata untuk kalangan pejabat. Kenapa di kalangan rakyat teungku hanjan beungoh teungku ka itindak? Pakon meunoe ka hana lé keadilan pemimpin geutanyoe teungku. Pemimpin tanyoe hana lé keadilan. Makanya meunyoe idéh di pusat ka mulai rusak sistem dan tatanan dalam pemerintahan, bék sampai rusaklah inoe dalam tingkat gampông. Nyoe MBG. Nyoe bék beungéh droeneuh, enteuk droeneuh nyang na yayasan MBG, SPPG, kalian marah kepada saya. Tapi kalian sedikitnya pahamilah apa yang saya sampaikan. Buka mata dan buka hati kalian. Bukankah jalur yaitu MBG uroe nyoe besar-besaran korupsi? Nyang ka jeulaih teungku kan? Jeulaih keunaran membuka ladang korupsi. Pakon si uroe nyoe mandum ureuëng minta keureuja hinan teungku? Nyoe neuseumiké that. Hana soe tem piôh, hana soe tem piôh karena péng. Tapi idéh teungku, hinoe takeureuja, takeureuja kita dukung program tersebut teungku. Tapi mafia-mafia di lapangan uroe nyoe yang menyalahi daripada aturan agama, tapi seolah-olah kita yaitu membenarkan. Takeureuja, tapeukong, teungku, talestarikan. Idéh cemucu, artinya kita juga bersekongkol mereka yang sedang mencuri lewat korupsi dana-dana lewat SPPG nyoe teungku meutuah. Nauzubillah. Pakon tanyoe han tajeuet musoh lé teungku mandum ka seunang. Geutanyoe ka tapeubiyeu droe teuh kepada sesuatu yang salah. Bukankah sesuatu yang salah wajib ditindak? Meunyoe memang di kalangan pejabat hana berlaku hukum, inilah masanya rakyat bergerak. Na hukum di tangan rakyat, karena pejabat pun hidup dengan uang pajak daripada rakyat. Maka apabila rakyat, pak pejabat tidak memihak kepada rakyat, tanyoe beudôh teungku meutuah. Nyoe neukalon SPBU uroe nyoe Pertamina. Nyoe beuideungoe beuh, beuideungoe lé Pertamina dak pernyataan nyoe. Nyoe kon kelangkaan minyeuk Teungku meutuah. Na bajingan nyang bermain di pihak Pertamina. Meunyoe kon teuk neumeurumpok ngon lôn. Na bajingan. Keu ngon mata nyoe kukalon Teungku, na ngon mata nyoe kukalon icok minyeuk Teungku. Minyeuk bersubsidi icok teungoh malam, nyoe ngon mata nyoe. Ci jak droeneuh neuba jerigen Teungku, nyang inan pensiun laju. Keu geutanyoe hanjeuet, tapi mereka-mereka yang punya kekuatan, yang punya jabatan Teungku bebas. Sabab nanggroe ma jih, tanyoe punya peugah-peugah laju. Tanyoe hanjeuet. Nyoe inoe nyang sakét that keu Teungku, cukup sakét. Nyoe minyeuk ureueng nyoe nyang tri bansa Aceh beuh, bansa Aceh nyang tri bansa boh Aceh. Ban kuwoe pidato mantong di Trumon. Sepanjang Aceh bansa lôn imeugadah hoh minyeuk teungoh-teungoh malam. Nyoe pemerintah ini peugah peraturan baru lom. Ini peugah peraturan baru, nyan, moto-moto yang ngantri minyak itu nanti dikenakan pidana lé kasus Teungku. Meuka tatup aku, tak ma aku. Kempah sakét até ku Teungku. Nyoe permainan Pertamina, ayah, permainan Pertamina. Ada seorang supir tangki Teungku, dia mengungkap kebenaran bahwa ini adalah permainan Pertamina. Pemerintah idéh ipeuék Pertamax 16 ribèe leubeh Teungku, hana ureueng pungo jak bloe Pertamax. Ka nyang subsidi stop. Meunyoe ilakèe 24 ribèe, 8 ribèe ka jok, otomatis han sép minyeuk subsidi, ureueng mau tak mau akan bloe. Meunyoe biadab that sistem pemerintah. Apa geutegur lé Allah. Itiap malam nyoe kupi kuwi mata, ya Allah. Pertamina nyang na inoe lam nanggroe kamoe neupeulham mandum, ureueng-ureueng keurija inan neupeulham mandum. Mabuku mah mai. Haram jadah. Nyang teuh Nyan tong hana kuteumeunak ngon bahasa India. Na tong pernah deungoe kèe teumeunak bahasa India? Nyoe Teungku, bahasa India. Bahasa India meunoe cara teumeunak. Haramzadeh. Haramzadeh nyan maksud jih biet-biet jadeh jeuet keu haram jadah. Kok sakét até. Nyoe awak nyoe nyang na pangkat, awak nyoe nyang na kekuasaan, nyang na ibi bacut mandum seungab Teungku. Dit na penderitaan rakyat uroe nyoe hana lé Teungku. Teuneuk cok minyeuk, hana minyeuk Teungku. Nyan Pertamax, baroe kali kuboh Teungku, teungoh kuperiksa Pertamax nyan. Nike boh enteuk ka iboh Pertalite lom, iboh gincu ka jeuet keu Pertamax. Nyan pih ka gura lom. Hana rab até tilek ka nanggroe keuneuk anco nyoe. Awak nyan icupeue Teungku. Icupeue nyoe. Apalagi sekarang mereka sudah tunduk berpegang kepada, yaitu Donald Trump. Nyan cukup lucu lom, nyan cukup lucu lom. Karena diundang ulama ureueng nyan oleh Bapak Presiden, gua ambil kan geupeugah. Bapak Prabowo geutem undang ulama, geulakèe masukan, geulakèe kiban nyoe, yaitu, ya, tapi hana ulama lain. Hana ulama ini. Nyoe inoe nyang lôn peugah bunoe Teungku, nyoe meunoe tanyoe mandum. Amdeh tabi saran kepada Pak Prabowo, Pak. Yahudi nyan sampai kiamat donya han göt, Pak, ngon tanyoe, Pak. Jangan kita yaitu bersatu dengan mereka, berjabat tangan, memberikan yaitu keamanan bagi keamanan Israel itu tidak boleh. Aturan ulama bersuara tentang nyan. Nyoe mandum geudukong Teungku, nyan tapeugah teusalah, nyan kan geupeugah buet ju keudeh Teungku. Nyoe jeuet tundok ka keudeh Teungku. Percaya atau tidak, iya ataupun enggak, kita nyoe ureueng ka tundok ngon Yahudi Teungku. Allah ka lheueh geupeugah dalam Al-Quran, "Walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum." Muhammad, ya pih kafé Yahudi nyan han seunang keu gata, han seunang keu umat gata, hatta tattabi'a millatahum, sigohlom gata dan umat gata mubarik arah kiblat, meubalek sesembahan, baru awaknyan seunang. Tapi ayah, neusambong lé Allah gohlom beh ayat nyan. "Qul inna hudallahi huwal huda." Katakan Muhammad, katakan, petunjuk yang benar itu adalah petunjuk yang datang daripada Kami, kata Allah. "Wala in ittaba'ta ahwa'ahum ba'dalladzi ja'aka minal ilmi." Tetapi kalian semuanya mengikuti hawa nafsu mereka. Ka peutrok peue nyang heuet awaknyan mandum ka peukot. Padahai ka lheueh kupeugah, awai kon ka lheueh kubi ileumèe keu gata nyoe untuk kalian paham dan mengerti siapa mereka. Soe Yahudi. Ka muphom ka na ileumèe, tapi mantong ka meutingku tiji ngon awaknyan, ka meusaboh ngon awaknyan, beungèh Tuhan mantong nyoe, nyoe beungèh Tuhan. Maka jih geutanyoe harus bangkit, Teungku. Lôn sepanjang perjalanan pidato banyak berjumpa dengan bapak-bapak Kapolsek, Teungku, le that ka ureueng Aceh. Kapolsek-kapolsek di Aceh ureueng kok le ka ureueng Aceh, bangsa Aceh, darah Aceh. Demikian na yang dari tentara, kan, kok jai ka ureueng Aceh, mandum lôn bi masukan. Kita bukan lagi ingin perang, bukan ingin ribut, tapi tolong perbaiki sistem dalam pemerintahan. Bèk tanyoe ipeugöt lagèe nyoe sabe, Teungku meutuah. Sabe geutanyoe hana meusaoh dalam kehidupan. Sementara mereka yang sedang berpesta korupsi, pesta korupsi. Bak soe taneuk peugah, roi? Nyan dapu nyan meunyoe taneuk YouTube dapu MBG nyan, bak soe taneuk peugah, keuneuk bak droen, bak soe taneuk peugah. Taneuk peugah bak polisi, polisi na dapu. Taneuk peugah bak teuntara, teuntara na dapu. Taneuk lapor bak DPR, DPR na dapu. Bak soe taneuk peugah, tawoe tapeugah bak awak dapu rumoh droe baru cocok. Hanjeuet tapeugah, mandum awaknyan nyoe bisnis. Lôn nyang sakét até ku di ajang bisnis, bisnis lah. Ini hak kalian para pejabat, ka hék neujak sikula, ka hék yaitu neumita pangkat. Ambil saja itu nggak apa-apa, jalan kalian cari rezeki kan. Tapi jangan korupsi, bèk kaceumeucue, kajok hak rakyat. Di mana rakyat hari ini membutuhkan uluran tangan dari pejabat pemerintah. Paksa untuk bayar pajak. Nyoe ho ka droeneuh, marilah tabangkit tasuarakan kali nyoe. Droeneuh Aceh Timu peugah, yaitu bak Bupati Garang. Peugah bak Bupati Garang sigoe. Yaitu nyang kabupaten laén peugah bak bupati masing-masing. Peugah, tanyoe mandum peureulèe peulayanan Teungku. Keupeue lé MBG nyan ureueng nyoe dipaksakan, Teungku, bipaksa beupajoh. Lôn maah, maah, nyoe peugah bak droeneuh. Phôn that MBG tamong rumoh sikula, kukheun bak aneuk lôn, "Nyak, jangan makan ya. Nggak usah makan ya. Kita bukan keturunan orang meudaha," kupeugah. "Kon ureueng meudaha nyoe, kon ureueng deuk nyoe," kupeugah. "Tapi ayah, di situ kan nanti dikasih itu buah-buahan." Kutanyong bak aneuk lôn, "Ikah seulama udép peue boh éh hana kupajoh? Peue atra bak bumoe keutujoh keudeh ngon kuat leuet lagèe? Hanjeuet pajoh," kupeugah. Tanyoe hana tateupeue program-program ukeue nyoe, ilôn teumakot. Nyan sigohlom adanya berita atau isu-isu keracunan ya, gohlom ya. Ka kutam aneuk lôn han kubi pajoh. Kupeugah bèk. "Tapi ayah, gimana cara kita bilang sama guru?" "Bilang aja, ayah nggak kasih. Jadi yang jatah kalian tu kasih ke orang lain aja, yang lebih berhak, yang jeuet pajoh jeuet hana peue," kupeugah. "Tapi nyak bèk ka protes-protes. Bilang aja ayah nggak kasih makan." Ka, geupaksa lé ibu, harus pajoh. "Kami bawa pulang aja, Ibu, boleh? Tanya ayah dulu." Guru sampai degé ke? Ikah dumpu-dumpu yah. Kiban kon dumpu-dumpu yah sabab jih na yah hai. I guru pi mumang. Ipuwoe tanyong bak lôn. "Ayah, tadi dipaksa sama ibu disuruh makan ini." Kupeugah bak lôn hana peue ya. Kon geupaksa pajoh. Karena mungkin nanti ada tekanan, kadang guru hana ibagi. Ibu kan takut bermasalah, makanya geubagi mandum ya. Jangan salahkan guru, peugah kan. Kacok ju meunyoe ka geujok, kacok, tapi bèk ka pajoh. Kacok. "Terus ayah kalau diambil nggak dimakan untuk apa?" "Kapuwoe na mi ong di rumoh." Lôn bi bu mi ong Teungku, trép lôn bi bu mi ong, karab 3-4 buleuen lôn bi bu mi ong, keuleubuk sayang lôn, karena na aneuk ureueng laén kadang nyang membutuhkan. Han lôn cok lé Teungku meutuah. Lôn kon nyan nyang lôn persoalkan Teungku. Jalur dinas, jalur kesehatan Aceh itu meusti luntang-lantung Teungku, hana göt jeulaih lom. Jalur kesehatan, jalur pendidikan, ekonomi yang belum ada pemerataan, pakon kon nyoe geutuntaskan oleh pemimpin. Tapi hana soe pike dalam jalur nyoe Teungku. Semua kita tunduk. Tunduk keudeh mandum. Ureueng syiek bak meutuah, ayah yang berbahagia. Kita takutnya ketidakadilan itu akan keunong Teungku rata lam gampông-gampông, lam masyarakat, lam keluarga akan kita rasakan ketiadaan dalam bentuk keadilan hana lé Teungku. Bak soe taneuk meulapor, bak soe taneuk meungadu Teungku dari sisi kemanusiaan, dari sisi jalur manusiawi, bak soe taneuk peugah. Sementara ureueng hana soe deungoe lé uroe nyoe Teungku meutuah, hana soe deungoe. Uroe nyoe neusi peugah siat. Meusti Pak Geuchik, contoh, maaf, Pak Geuchik. Neusi dong mandum maju, Pak Geuchik, perangkat desa mandum dong, nyoe MBG nyang untuk gampông tanyoe. Nyoe cit deungoe siat Geuchik, bak nyang na droeneuh. Ni coba diubah. Nyan SPPG, pelayanan SPPG nyan neuseutop dari jalur makanan. MBG nyan neuseutop, uangnya itu kita alokasikan untuk pendidikan, kita alokasikan untuk kesehatan. Itu yang lebih kita utamakan. Kutanyong siat inoe, na keuchik itu jeuet musoh nyan? Na? Hana kan? Ka keujeuet meunan laju. Jadi peugah di Aceh nyoe nanggroe kaya, han kudeungoe lé, han kudeungoe lé. Ureueng han item meusaboh untuk kemaslahatan rakyat, han item, han item. Tapi musoh ju mandum kan nyoe bèk lé tatagun-tagun makanan, bèk lé teupeu-teupeu nyoe, yaitu tapeugah itu untuk pendidikan. Dana nyan taalihkan untuk pendidikan. Khusus aneuk sikula tamong sikula, cok bloe buku mandum. Anian buku tah segala macam sepatu jok, jok awak nyan pendidikan. Kenapa pendidikan nyoe hana diprioritaskan? Kenapa tidak dikedepankan jalur pendidikan? Banyak oknum daripada pejabat-pejabat tinggi negara, ijazah mereka bermasalah. Kon sidroe, banyak Teungku yang bermasalah. Ada dari beberapa orang pejabat oknum lah kita katakan, itu yang bermasalah. Artinya, masalah pendidikan itu bukan masalah utama dalam kehidupan. Apakah mau jadi pejabat gampông kah, kabupaten kah, apakah tingkat negara kah, itu bukan soal masalah pendidikan. Yang penting pu, beujeuet meulieh, ceumucue beutiga, tetap lewat. Nyoe, nyoe adalah jalur rusak, Teungku, rusak. Neukalon lôn peugah keadilan biôh Teungku boh. Pernah satu ketika nyoe peukheun watée masa Rasulullah, Rasulullah mantong na. Artinya mantong udeb ateueh rhueng donya beuh. Nyang ban mantong udeb Rasulullah oleh para sahabat, geudrop ureueng inong meuzina sidroe. Ureueng inong keudapatan meuzina. Drop. Watée geuneuk ba keudeh bak Rasulullah, bak teungoh jalan ikheun lé sahabat laén, "Nyoe sang nyang tadrop nyoe, bapak gobnyan nyoe ureueng meupangkat, ureueng meupeungaroh nyoe. Bagaimana cara kita ringankan saja sedikit hukumannya, karena orang tuanya orang berpengaruh, ureueng na pangkat nyoe, ureueng na jabatan." Nyan hana tateupat, Teungku, Rasulullah hana tateupat, Teungku. Tapi ketika ureueng inong nyoe geuba keudeh di hadapan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, gohlom sempat mereka mengutarakan apa maksud, soe nyang geudrop, peue teuma geupeulaku. Ha? Gohlom geupeugah, Rasulullah neubeudôh, Teungku. Neubeudôh Rasulullah, neujak bak sahabat bunoe kheun. Hai, peue rencana ka ringankan hukuman kepada ureueng inong nyoe? Iya. Kalian rencana ingin mengubah aturan dan hukuman kepada pelaku khalwat? Nyang mana rencana awak kah? Na ka teupeue kheun Nabi? Na ka teupeue kaum-kaum sebelum kalian itu dimusnahkan oleh Allah karena apa? Karena apa? Karena mereka mengubah hukum. Tidak mereka lahirkan sistem keadilan dalam tengah masyarakat. Hana. Maka beungéh Tuhan Teungku geuklok, geupanco nanggroe nyan, geupeugah Nabi. Uroe nyoe hana peduli. Apakah dia kalangan pejabat, dia melakukan kesalahan, hukumnya sama. Rakyat, hukumnya sama. Pejabat, sama. Nyoe lam pandangan Allah nyang neukalon. Tapi hana lé bak geutanyoe Teungku. Bagi nyang geutanyoe hana péng, nyan meunyoe irumpok yaitu khalwat, roh muba inong-inong gob kadang. Nyan hana ubeue, hana ubeue, hana ubeue tanyoe Teungku. Ni eu teuh fitnah bupati tanyoe awai ko tatin ku. Lôn kong kujai kubela gob lam dakwah, ipike gob keu kahé kupajoh péng makanya. Padahai meukurumpok gohlom. Ngon gobnyan hana kurumpok lom bupati garang nyang gohlom. Lagée nyan dakwah lôn kujai Teungku lôn bela gobnyan karena gobnyan god ini segala macam. Bum, itelepon lé ureueng hana kutusoe. Cok bupati garang droeneuh, cok watée kasus fitnah baroesa Teungku. Bukai lôn bèk ilée, droeneuh geureubak-geureubuk that, neuiem lé tiap ubah. Nyan cok bupati droeneuh, droeneuh soe kruak maté. Adak jih hana jeulaih di ureueng ka. Lôn beu-o lôn peurumoh ata meunan, lôn nyang lôn peugah umi, nyang deuh lôn kalon kinerja mereka. Itu dalam segi apa? Gèt, tetap lôn sanjong baik. Oh, nyang kureueng gèt, kita berikan saran. Lôn tapeugah saran meutuah nyang berbahagia. Makanya, atra nyoe mandum bèk neupike watée lôn ka lôn bela keunoe, sang-sang ka lôn pajoh atra jih. Ka lheueh yue peugah keu jih hana, nauzubillah hana. Nyoe dalam video nyoe, kembali kita suarakan kepada pemimpin Aceh, bacut mantong. Kepada Mualem, nyang masalah meuh di Blok Andaman, oh, nyan meunyoe di Blok Andaman, itu tolong kalau bisa ya, kalau bisa, cit bisa, cit bu bisa, nyan bu bisa. Bèk tanom keudeh u Pulo Jawa Teungku, keunoe u Arun mantong. Nyang ka lheueh pernah kupeugah kan, dan kita minta kepada Mualem diskusi dengan rakyat Aceh. Ya, kita ingatkan kembali Panglima kita, Mualem diskusi dengan rakyat Aceh, kon ngon Bahlil. Nyang kupeugah, kupeugah ka lheueh. Rakyat Aceh uroe nyoe mandum jidukong kinerja Mualem. Idukong Teungku. Tapi meunyoe atra nyoe dilepas tangan kepada Bahlil, oleh nyan ujong-ujongnya hana meutupeue sapeue nyang menguntungkan keudeh u pusat lom. Maka ingat, bila droeneuh meucaru Mualem nyoe, rakyat hai tem beudôh jak bela droeneuh. Mualem, tolonglah pikirkan bagaimana Aceh. Geutanyoe kon taneuk koh hubungan, tapi bèk rayeuk keudeh lah minyeuk-minyeuk tanyoe. Dari jameun geutanyoe watèe phôn iteubiet lam PT Arun Teungku. Ha, Kop Jraya minyeuk PT Arun. Tapi apa yang rakyat Aceh dapatkan? Neu kiban geukheun lé Bapak Mahfud MD dan para tokoh-tokoh sejarah laén Teungku. Sayang that dari kondisi Aceh. Bahkan na sidroe oknum tentara Teungku, watèe iduek itanyong bak lôn. Teungku, kalau bicara itu, dakwah itu sering bilang sejarah-sejarah. Saya sedih, Teungku. Ya, Nyan gobnyan dari suku Jawa tu, ureuëng Jawa. Tapi geukheun lé gobnyan, kalau kita lihat tingkah pejabat-pejabat kita ya, maunya kita merdeka aja lah semuanya. Nyan awaknyan beurah. Awaknyan lagée nyan peureulée. Awak geutanyoe kon ka dok ngon PKH. Preh maté ngon PKH teugai. Gok geuseumiké ukeue nyoe Teungku. Nyan Jawa jeuet merdeka Teungku, dua boh awaknyan pulau. Dua boh awaknyan jeuet merdeka. Oh, nyan yaitu Sumatera jeuet merdeka, Sumatera Barat, Sumatera Utara, Aceh jeuet, dan jeuet sama-sama yuk. Udeb keudroe maséng-maséng ju. Oh, awak Jawa ideh na pulau Jawa ju merdeka saboh di Jawa Barat, Jawa Tengah saboh ju merdeka, maknanya negara saboh-saboh ju. Lagée tapeugah rumoh ju. Ai tapiké lé Teungku, gadoh tapiké saboh negara, tiang negara nyang cemucu-cemucu ju keadilan hana, hanglah. Maka kita minta kepada Mualem, ini tolong di cross check kembali. Tanyoe kon tajak mita karu, tapi setidaknya adalah manfaat keunoe u Aceh. Ureuëng syiek ban tuha yang berbahagia, nikmat nyang ka Allah bri keunoe u Aceh, mari kita taseumiké. Tapergunakan untuk kemaslahatan agama, jalur-jalur agama. Minyeuk-minyeuk nyang ka iteubiet nyan Teungku. Ya. Bunoe Pak Camat kali geupeugah. Nyoe meunyoe iteubiet inoe Kecamatan Madat, gobnyan han geubi peugah-peugah bak pemerintah. Geupeugah Pak Camat. Entah posisi gobnyan mantong lam pemerintah, hana kuteupeu cit nyan. Enti jangan-jangan ada udang di balik bakwan. Tapi han, Teungku, Pak Camat göt, göt. Meunyoe hana göt, hana deuh keunoe. Nyan meunyoe meurumpok minyeuk lom, bék geugabah, bék teukabu, maka Untông hana keureubeuen bansa, tanyoe na lom minyeuk ukeue nyoe neupatéh haba lôn. Maka jih bék jiôh-jiôh ngon agama. Beureutoh lom minyeuk, iteumé lom, nyoe lôn peugah bak droeneuh, lôn peugah beu. Nyoe ban lôn woe di Trumon lôn jak pidato Teungku, ngon mata nyoe, ha. Lempengan meuh Teungku. Kana nyan apui kheun nyan lagée beuntuk beusoe nyang ngon péh-péh nyan Teungku, nyang meunoe cungke, lempengan meuh Teungku. Pat Teungku? Di Aceh. Nyan patéh péh. Oh, pemerintah nyang ka ilum, nyang ka ilum nyan. Ka deungoe, ka deungoe, pat toh geupeugah gampông. Keudeh. Nyoe Sabang, deungoe that, ureuëng-ureuëng nyang bulu keupada hasil bumi Aceh nyoe deungoe nyoe. Nyoe hinoe Sabang. Nyoe keunoe Pulo Aceh. Pulo Breueh. Hinoe Pulo Nasi. Nyoe Pulo Nasi, nyoe Pulo Breueh, nyoe Sabang. Meuh nyan pat? Entang nyoe. Nyan lagée kupeugah. Pat Teungku, nyang keuntang nyan. Meulempeng Teungku, lempeng. Lagée peue tabak, tabak nyan peue talam, talam. Nyoe watée jipéh meunan Teungku, meulempeng iteubiet meuh Teungku. Enteuk akan geubuka lom lé Allah Teungku. Le lom nyoe hasil bumi Aceh. Cuma talakée bak pemerintah Aceh. Bék sampai tanyoe rakyat hana meuteumé pajoh sapeue Teungku. Ha, nyoe bahaya that, bahaya that. Meunyoe göt tajaga, insya Allah Aceh hana treb Teungku. Akan geumilang, akan jidong lom keu Seurambi Meukah Aceh nyoe. Idong lom huköm. Tapi tanyoe bék meusia-sia geuti, bék lawan keuteuntuan agama, bék Teungku. Buka, ureuëng syiek ban tuha berbahagia. Maka neukheun lé Nabi, jameun kaum sigohlom gata geulom bala lé Allah gara-gara ipeulaén-peulaén huköm. Neukheun lé sahabat, "Ya Rasulullah, kamoe lakée meuáh, ya Rasulullah." Neupeugah lé Nabi, "Hana meumakna meuáh bak lôn, ka lakée amphon bak Allah. Hana peureulée tapeubida-peubida huköm. Siapa pun yang melanggar dari ketentuan Allah, semuanya akan mendapatkan, yaitu hukuman yang sama. Selain mereka awai meutaubat, ketika mereka sudah bertobat, maka akan dihapuskan dan diterima taubat mereka." Hana lé desya. Itu mantong udeb Rasulullah Teungku, mantong udeb Nabi. Ka wafeuet Nabi, ka wafeuet Nabi. Saidina Abu Bakar. Wafeuet Saidina Abu Bakar, ék Saidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Neudeungoe beugöt that, ya. Nyan neukalon sistem keadilan uroe nyoe kiban ka. Masa Saidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu di Mesir, gubernur watée nyan Teungku Amr bin As radhiyallahu anhu. Amr bin As di Mesir. Watée nyan di Mesir dipeugét saboh perlombaan pacuan kuda. Pacuan kuda tahunan. Tahunan, ku sithon teungoh peugét pacuan kuda. Tapi acara jih luar biasa, kok raya. Daftar ureuëng Teungku. Di antara yang mendaftar menjadi peserta pacuan kuda, aneuk Amr bin As, aneuk seorang gubernur, ikut daftar sebagai peserta. Tapi yang anehnya, aneh, sidroe budak, sidroe budak teungku, ilakée pinjam guda bak majikan siat. Neubi siat pinjam guda, lôn nak ikot, yaitu pacuan. Geukheun lé bak majikan. Mam bak ka rasa-rasa ka ék meunang. Lôn yakin meunang. Pakon lôn kalon nyang ikot-ikot lomba, hana nyang leubeh garang daripada guda tanyoe. Geubi idin. Ijak budak nyan idaftar sebagai peserta lomba pacuan kuda, idaftar teungku. Ureuëng mandum séh soh lam gampông ikheun. Nyoe kutanyong bak kah, meunyoe teukeudi talo ka wajar. Meunyoe teukeudi meunang, ka jeuet cok piala. Ikheun lé budak nyan, "Peue teumakot mang, memang lôn meunang berhak mendapatkan piala, ya lôn cok lah." Mah hana ka eu soe nyang talo. Nyang talo aneuk gubernur, ka jeuet cok. Ilôn kucok. Bit teujadi teungku. Uroe ha, lomba pacuan kuda. Watée plueng pertama, aneuk Amr bin As, anak seorang gubernur, itu berada di depan. Ikeue that. Wajarlah igong hai dijeuet. Igong hai dijeuet lewat teungku. Karena dia anak seorang pejabat kan, hai dijeuet. Budak nyoe, bak ipike, alah, ini kan semuanya dalam Islam. Islam kan adil. Dia kan punya keadilan kan. Ipacu kuda lé budak nyoe teungku meutuah nyang berbahagia. Bacut meujandreng, meujandreng deungon guda aneuk daripada Amr bin As, meujandreng meunoe teungku. Geukalon lé aneuk Amr bin As kepada budak nyan teungku dengan tatapan yang tidak baik, sedikit mengancam tatapan tersebut. Budak nyan teungku hana pike teupeu, balap laju budak teungku. Nyan hai lé tikar teungku, hai lé tikar. Mentang jatuh. Meunang budak nyoe teungku, meunang. Juara sa. Jelas nyang talo aneuk gubernur. Lheueh kumpul mandum neuk bagi hadiah, neuk bagi piala. Ureuëng kôb jai nonton tu. Budak nyoe kôb seunang, kôb seunang lôn cok piala lawan aneuk gubernur. Ihôi aneuk muda nyoe di hadapan khalayak ramai teungku. Amr bin As geuduek sebagai seorang gubernur yang memegang takhta daripada, yaitu daerah nyan teungku, Mesir, ya, nyang meunoe geumat, tungkat. Aneuk Amr bin As, aneuk muda nyan, icok cambuk teungku, kon hadiah, kon piala ijok keu aneuk muda nyan, tapi dicambuk teungku. Dicambuk bertubi-tubi teungku. Sampai tersungkur di ateueh anoe tutong nyan teungku. Ikheun lé budak nyan, "Wahai aneuk daripada pemimpin kamoe, pakon neupoh lôn, pakon neupoh lôn, salah lôn peue?" Ikheun lé aneuk Amr bin As, "Salah kah karena meunang." Na pungo nyan. Ikheun lé aneuk muda nyan, "Nyang meunang kon lôn, guda." "Tapi teupoh guda, kon guda kah? Na ka teupeue kah ngon talo lôn rhot maruah? Rhot maruah lôn na ka teupeue kah?" Geupoh, bertubi-tubi geupoh. Geulakée amphon, geukheun lé budak nyan, "Lôn bék lé neupoh, bék lé neupoh, tapi bék neubi sari hadiah nyang keu lôn, neucok ju keudroe, tapi lôn bék lé neupoh." Beukah. Pundak nyoe beukah. Keunong nyoe lom nyoe, beukah. Weueh. Dia merasa kalau Islam ini sudah tidak ada lagi keadilan, teungku. Weueh that. Pakon meunoe ka Islam? Siapa Amr bin As? Icari tahu teungku di seputaran Mesir. Ipeugah lé gob, "Hai budak, ingat ya, di atas kerajaan itu ada kerajaan. Di atas pejabat dia punya atasan lagi." Maksudnya apa? Amr bin As cuma gubernur. Amr bin As cuma gubernur, dia mempunyai seorang khalifah, ada atasannya lagi. Coba engkau datang ke Madinah, ureuëng sibang tuah yang berbahagia, jarak antara Mesir dengan Madinah lebih kurang 1240 atau 1320. Jarak jiôh jih tu. Khalifah. Soe teuma khalifah ideh di Madinah? Ibeurangkat teuk budak nyan menuju ke Madinah. Trok keudeh u Madinah ureuëng syiek lôn, jiôh that perjalanan. Trok keudeh nyang meurumpok deungon Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Lheueh geubi saleuem geutanyong lé Sayyidina Umar, "Dari pane, ya?" "Lôn dari Mesir, wahai Amirul Mukminin." Man peue tujuan tajak keunoe? Tujuan lôn jak meurumpok ngon droeneuh, wahai khalifah. Peue teuma na masalah? Geuceuritalah lé budak nyan, meunoe, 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 meunoe keujadian, wahai Amirul Mukminin. Watée geukheun meunan Teungku, mirah muka Saidina Umar. Mirah. Kenapa? Karena dia sempat mencederai kepercayaan orang kepada Islam. Nyoe adalah poin pertama, cedera Teungku, cedera. Hilang kepercayaan orang kepada Islam dengan tingkah laku geutanyoe. Beungéh Saidina Umar. Ka abéh ka peugah. Ka, wahai Amirul Mukminin, ka abéh. Nyan eu empat lagi. Nyoe meunan. Saidina Umar terus meneteskan air mata Teungku. Han sampai até geukalon lagée nyoe adalah perlakuan seorang pemimpin yang diutus oleh beliau. Na lom keunong. Na nyang pat lom. Teuhah Teungku, teuhah dah keunong cambuk nyan. Kah bék lé kawoe, kheun Saidina Umar. Kah bék lé kawoe, inoe duek. Göt. Geutuléh surat. Dalam surat nyan Teungku hana panyang that. Geujok bak sidroe utusan jak intat keudéh u Mesir that. Troh u Mesir geuteurimong surat lé Amar bin As Teungku, nyan watée geubaca keunoe Amar bin As. Watée geubaca surat nyan, ijak aneuk geuh nyan itanyong, "Ayah, Abu, pane surat, keupeue keu nyan ureuëng baca surat droeneuh lagée ureuëng keunong stroke? Keupeue surat?" "Nyoe gara-gara kah sang. Nyoe sang gara-gara kah." Ka baca. Watée baca lé aneuk Amar bin As, beliau pun gemetar Teungku, teumakot, karena yang bertanda tangan Amirul Mukminin Saidina Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu, sahabat daripada Rasulullah. Soe han teukeujot Teungku? Lam isi surat, "Hai Amar bin As, ikah uroe nyoe aju, uroe ka teumé surat, ka beurangkat aju ngon aneuk kah dua aju menuju keunoe bak teumpat lôn." Nyan, nyan ka isi surat. Nyang geumeutar peue Teungku, iyup tanda tangan Umar. Trok Amar bin As Teungku keunan u hadapan, yaitu Amirul Mukminin Saidina Umar. Trok keunan, geukheun lé Saidina Umar. Ka peusapat ureuëng ka mandum. Ubena masyarakat mandum nyang sapat keunoe. Ka peugah ada sesuatu yang ingin dibicarakan, yang ingin disampaikan oleh Umar. Meusapat ureuëng kub jai Teungku. Ka geuhôi budak nyan dikeue kalayak ramé Teungku. Ikeue ureuëng ramé nyan budak yang teraniaya tadi itu dipanggil oleh Saidina Umar. "Budak, keunoe, keunoe." "Tapi Amirul Mukminin." "Keunoe." Amar bin As dengan aneuk geuh nyan Teungku, hana geujak jok kursi Teungku, bak pike dia sabe-sabe pejabat jok kursi nyang empuk-empuk bacut nyan inoe, sabe-sabe indra, sabe-sabe awak kreueh ék dia inoe. Hana nyan. Yang salah tetap salah. Inan berlutut. Maah, leubeh kureueng meunoe. Nyan oh noe. Hanjeuet meulitoe, hanjeuet sapeue, nyan oh meunoe Teungku. Geukheun lé Saidina Umar. Kiban ipah padum keunong nyang pat cambuk balah. Ureuëng nonton mandum Teungku hana protes. Jipeuduek lé budak nyan, trap, trap, jipeuduek beukah Teungku. Aneuk Amar bin As, seorang anak gubernur, beukah rueng. Lheueh beukah geutanyong lé Saidina Umar. Ka abéh. Na sipat teuk, wahai Amirul Mukminin. Inoe ipoh bak bahu, keunong bak keueng lôn pao beukah balah. Lagée that, huköm kisas. Tuap! Beukah Teungku. Aneuk Amar bin As. Geuneuk lakée amphon han geutijeuet. Geukheun lé Saidina Umar. Ka abéh, ha? Ka abéh, wahai Amirul Mukminin. Na puah até keuh? Puah lôn, wahai Amirul Mukminin. Nyoe barô timoh lom rasa kepercayaan kami kepada Islam. Ternyata memang Islam benar-benar agama yang adil. Geukheun lé Saidina Umar. Kutanyong bak kah. Peue na peureulée kuhambô yah-yah, geukheun lé Saidina Umar. Nyan neueu keuadilan mi. Ka ci kheun, oh, sigoe kuhambô yah-yah. Bék, kheun lé budak, karena ayahnya tidak bersalah. Geutajô-jô ateueh Amar bin As, geukheun lé Saidina Umar. Hai. Kah kukirém keudéh u Mesir jeuet keu gubernur, kon kujak peubudak manusia. Kon kujak peugét manusia nyoe lagée binatang bak kah. Tidakkah kalian ingat bahwa manusia dilahirkan oleh orang tuanya itu dalam status merdeka? Kenapa kalian selaku pemimpin hari ini dengan rela menindas rakyat kalian sendiri? Peue hana yo keu tanggongan singoh di Yaumil Mahsyar? Peue hana yo singoh ka tanggong dalam nerakanya Allah? Geukheun lé Saidina Umar, meutot-tot Khalifah Amar bin As. Ureuëng syiek bak meutuwah ayah nyang berbahagia, watée taingat meunoe Teungku meutuwah, ya Allah, meunyoe keu beutôi-beutôi yaitu teudong Islam nyoe, nyoe keuh barô tarasakan keuadilan nyoe Teungku. Tapi uroe nyoe hana jeuet peugah barang kaho. Hana jeuet peugah barang kaho ata nyoe Teungku meutuwah. Ka keuh umat dai tanyoe, nyoe teuk neueu lom, ukeue nyoe beuh, ukeue nyoe neueu lom. Ukeue na lom piasan-piasan nyang meulanggar daripada syariat, tapi hana soe tham, hana soe peugah lé nyan. Watée ibeudôh ureuëng, hana lé keuadilan, hana lé. Adak meudeh kan beusaban. Nyoe meunyoe meuteumé ureuëng main judi, yaitu lam gampông-gampông kok bagaih tindak Teungku meutuah. Tapi bos-bos judi uroe nyoe merajalela, orang yang berkeliaran, Teungku, seolah-olah memang ini program. Kok bahaya, ka hancô that nanggroe, Teungku meutuah. Tapi pakon hana tindak lanjut. Iteumé barosa 900 manyam méuh dari Aceh iba lé Cina, gadôh kasus. Ateueh nama nyang keunong ngon peujabat rayeuk, kasus gadôh. Gadôh kasus, hana keuadilan. Bak soe teuneuk tuntut, ilôn cuma keuneuk peuingat, Teungku, beuh, keuneuk peuingat. Droe-droeneuh nyang na kontak, neupeugah siat bak Bapak Prabowo, gobnyan bék sampai dikorbankan oleh orang keliling-keliling mereka, Teungku. Lôn sayang, Teungku. Lôn na meurumpok satu informasi daripada pakar hukum di Indonesia. Beliau menyatakan bahwa beliau sudah berjumpa langsung, panggilan dari Bapak Prabowo, geupeugah lé Prabowo, hati nyang tulus, Teungku, keuneuk umu gobnyan keuneuk luangkan untuk kemaslahatan rakyat sepenuhnya dari hati gobnyan, Teungku. Tapi semua kita paham, Teungku, ya, ada pagar-pagar berduri di pinggir kekuasaan. Tanyoe nyang nyoe lagée Fir'aun, ya. Fir'aun karab itobat watée nyan. Fir'aun karab itobat beu teuk. Pakon hana jadi? Karena ureuëng sah, ya, kita bahasa Aceh, ureuëng sah. Ureuëng sampéng, ureuëng paléng toe Fir'aun, Teungku. Watée nyan geupeurintah lé Allah kepada Nabi Allah Musa alaihissalam, "Musa, nyoe bak detik nyoe, lôn neuk bi hidayah keu Fir'aun, jak gata tajak peugah keubeunaran lé." Jak, Teungku. Watée jak, ikheun lé Fir'aun, "Peue na bakat?" "Lôn geupeurintah lé Allah geuyue jak bak droen." "Keupeue?" "Geuyue peugah, yaitu tentang keubeunaran Islam." "Oh, meunan. Peue na peugah, peugah laju. Bék treb jak woe. Sabab ya di nyoe ikah nyang hana peureulée ka peugah nyoe." Geukheun lé Nabi Allah Musa alaihissalam, "Fir'aun, geupeugah lé Allah, keupeue ka peutheun that kah keukuasaan donya nyoe? Kah hana treb kah ka maté. Enteuk kah akan kekal dalam neuraka. Tapi meunyoe kah ka tem tobat, deungon sungguh seubeuna-beuna tobat, enteuk kah akan geuseudiakan istana lé Allah dalam syeuruga." Nyoe watée geukheun istana dalam syeuruga, Teungku, tukok duduek Fir'aun. Treb meureunong. Nyan hinan geuneuk tiek hidayah lé Allah. Geupeugah lé Nabi Musa, geuculok ju, Teungku, kasét nyan geuculok ju, karab, karab, karab nyoe. "Ka tobat keudeh, hai Fir'aun. Hana peureulée keukuasaan nyoe. Keukuasaan nyoe batas umu manusia. Segeralah kamu bertaubat. Untuk apa kekuasaan di dunia? Semuanya akan hancur. Nanti di akhirat kamu akan mendapatkan tempat yang layak." Meunoe Fir'aun leubeh kureueng, Teungku. Tapi bék neukeunong. Treb nyan. Arti jih, itu sudah ada pintu masuk, peluang 50% untuk dia itu akan bertobat. Karab sadar, karab tobat. Tiba-tiba, Teungku, trok Haman, Haman, peunasihat. Puyok, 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 puyok. Jaga Fir'aun deungon jih. Karena Musa peugah, "Bék kadeungoe, bék kadeungoe." Le tanyoe hanco, Teungku, ngon ureuëng toe tanyoe. Watée tanyoe ka na keuneuk-keuneuk meurumpok hidayah, keuneuk yaitu terjun kepada bertobat kepada jalan Allah, cit ka na ureuëng sa, "Bék katem lé, bék katem lé, ka peutheun lé, bacut ka peutheun." Hanco gob gara-gara deungoe gob. Nyoe hati-hati dah, ilôn nyang yo lôn lagée nyan. Geutanyoe apabila diberikan kekuasaan, diberikan jabatan, mari kita kerja, kita pergunakan sebaik mungkin, Teungku. Karena kenapa? Siat sagai taudeb, óh lheueh nyan maté. Kecuali na ureuëng nyang hana maté-maté, ditangguhkan nanti sampai hari kiamat, jeuet cit hana. Maté. Bahkan le that takalon, Pak. Ureuëng-ureuëng maté uroe nyoe. Watée takalon seolah-olah lagée hana galak Allah maté nyan. Ureuëng maté nyang na kekuasaan, na jabatan, tetapi tidak dalam kemaslahatan agama, neukalon teuh maté tu, macam-macam hi ureuëng. Na, nyoe meu'ah, nyoe meu'ah. Kepada seluruh rakyat Aceh nyang nonton video nyoe, lôn lakée meu'ah. Lôn tanyong bak droe, na pernah neukalon ureuëng meuninggai hana sakét? Hana sakét meuninggai. Hana kelainan, ada satu kelainan penyakit atau memang na bawaan, apakah jantung ada? Hana. Dia sehat. Teungoh geuduek, rubah, ipo darah rot geulinyueng kiri kanan, ipo rot idong, ipo rot babah, maté tanyan. Na pernah deungoe? Nyoe keudum geuadeueb lé Allah, padum goe ka geupeuingat, geupeuingat, geupeuingat. Lôn, lôn na rôh kupeuingat. Kubeudôh lôn kupeugah, agama nyoe neupakée bék untuk keupeuntengan donya. Neupeugah nyang nyoe, neupeugah nyoe, nyang kon neupeugah kon. Peue geukheun lé gobnyan, bék kée peubuet kée ka hajat uroe keudeh. Nyoe teungku, nyoe fakta lapangan. Nyoe uroe nyoe kan geubongkar tanyoe lé Allah. Kalian mau percaya atau tidak terserah. Neupakée ju agama nyoe untuk ladang mita rezeki. Neupakée ju ladang nyoe yaitu untuk, apa namanya, kejar popularitas kalian. Tapi ingat, gohlom maté teungoh geubuka mandum aib nyoe lé Allah. Ma, watée geukheun al ulama warasatul anbiya, ulama nyan waréh nabi, nyan keu geutanyoe, geutanyoe teungku rôh ya hadih nyan. Tanyoe teungku rôh hadih nyan. Ma, makna waréh nabi hinan kon jeuet keu geulantoe lagée keududukan ulama tanyoe kon. Peue cit tongkat estafet ulama punya tanggung jawab. Tanyoe tapeugah nyoe untuk apa? Apakah semata-mata untuk agama? Apakah semata-mata untuk tacari popularitas, untuk tamita rezeki, untuk tamita kanot bu? Allah geuteupeue syahra lôn, gurée meutuwah, Allah geuteupeue. Cepat atau lambat nanti Allah akan geubongkar kepribadian geutanyoe, akan geubongkar lé Allah Taala. Iteupeue lé ureuëng, oh kon lagoe, geupeusalah rot peugah haba, geupeusalah rot buet, geupeuleumah aib saboh-saboh lé Allah. Han ya teuh, na'udzubillah. Marilah segera kita ubah, teungku meutuah yang berbahagia. Donya di ubah adat si hana treb lé, hana treb lé bak adat nyoe. Cak teuk sagai. Watée takalon, yaitu meunyoe memang item meugét ngon andaman nyan, butuh lom bak teumpat laén na dua boh pat teuk di Aceh Jaya, ibutoh lom yaitu potensi minyeuk di Aceh ataupun, peue kheun, meuh, ka ngop. Ngop. Ma Aceh teungku gadôh, han gadôh Aceh nyoe. Aceh teutap han gadôh, teungku meutuah yang berbahagia. Lagée nyan teungku, karena Aceh nyoe memang geupeusiapkan jameun memang keu Seurambi Meukah. Keu Seurambi Meukah Aceh nyoe geupeusiapkan lé Allah Subhanahu Wa Taala. Maka umi nyang meutuah, ayah yang berbahagia, mandum tanyoe, mandum nyoe salah di hadapan Allah meunyoe ka lagée nyoe kondisi Aceh. Dari tingkat gampông, dari tingkat, peue kheun, keucamatan, inoe tapeugét ju bacut-bacut, bacut, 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 tapeugét mandum. Eunteuk tangieng watée 17 Agustus na tarék tambang lom inoe, nyan jeuet tanda balong nyan. Tarék tambang. Maka jih tambang-tambang rayeuk icok ju keu pusat nyoe, tambang nikel, tambang meuh icok ju keu pusat. Tanyoe yue tarék-tarék tambang di 17. Neupreh nyan. Ék pineung. Nyan ata Beulanda mandum tapeubuet uroe nyoe, peubuet laju. Nyoe keuh nyoe beungéh that Tuhan ku. Ka lheueh geupeugah kan, iéleumé ka lheueh geubri, tapi hana, mandum kalian condong kepada program pembangunan. Ni kalian ata ék pineung nyan soe peugét. Ék pineung nyan adalah budaya yang diciptakan oleh Belanda. Oleh nyan tarék tambang, nyan adalah jameun teungku na kisah. Tanyoe ureuëng-ureuëng gasien menjadi tontonan permainan bagi mereka yang memegang kekuasaan. Ada kisah yang biasa lalu tadi Perancis. Dia tu tingkat menara rumoh jih teungku icok emas itu kan dihamburkan. Ureuëng gasien geumeuklok-klok, geumeupoh-poh. Nyoe keuh nyoe tradisi sampai troh uroe nyoe. Peubuet jih nyoe. Ka jeuet keu adat, ka jeuet keubiasaan. Cok ju péng-péng gampông untuk peugét 17 hana peue teungku. Péng gampông hana peue peugét 17. Tapi keu peugét rumoh ureuëng gasien hana péng. Kan bangai. Cok péng peugét rumoh ureuëng gasien, tarék tambang hana manfaat. Nyan teuh meunoe tantang ka kuat tham droeneuh. Tapi berpikirlah, berpikir, oh ini tidak ada manfaat, kita tinggalkan. Karena semua ini nantinya, inna sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Mandum geutanyong. Watée kah duek pakon meunoe, watée kah duek pakon meunoe, dah hana kateupeue kah na ancaman akhirat. Sadarlah ureuëng sibam dua yang berbahagia, maka ciptakanlah pemimpin yang adil. Beuadil teungku meutuah. Meunyoe kira-kira hak ék tapadé, leubeh gét tasurot. Bék lé tajok tanyoe keunan. Tanyoe kan, hak ék tapadé, tapi tanyoe tetap tamaju bak jalan nyang salah. Teungoh akan lakée tanggong jaweueb di hadapan Allah Subhanahu Wa Taala. Ureuëng sibam dua yang berbahagia. Meunan cit lam rumoh tangga. Nyang hana seumayang dum teungku, tapi dibiarkan begitu saja. Istri tidak salat, hana peue-peue teungku. Kiban ka udeb di Aceh teungku, hana lé kepedulian seorang pemimpin, seolah-olah semuanya sudah pada lepas tangan. Man teungku, ilôn teungku kan, tiga teuk lôn peuingat inoe bak ceuramah malam nyoe, bék neupeubrok peujuangan. Uroe nyoe asai tapeugah Aceh merdeka mandum iteunak teungku. Asai tapeugah Aceh merdeka ka kon, kok bleu ureuëng hana galak. Asai tapeugah Aceh merdeka hana galak ureuëng. Jinoe uroe hana galak. Asai tapeugah Aceh merdeka tanyoe kon-kon tapakat muprang. Kon-kon tapeugét permusuhan, kan kita tidak membuat perpecahan. Kon menjaga, tamerdekakan diri daripada perintah-perintah Allah. Tunai semuanya dalam ranah fardu ain. Selesaikan, merdeka. Ureueng chik bak meutuah. Inoe teuka peugah bab Aceh Merdeka, kiki cah nan teumpat. Teuka peugah bab Aceh Merdeka, ureueng kok bleuet hana seunang Teungku ka. Lagèe perjuangan jameun. Perjuangan kok le ureueng icah. Tapi lagèe nyan na damé ka na péng otsus, meu-i geutik-geutik proposal awak gobnyan ba. Nyan hai geuseumiké kèe. Keu perjuangan hana galak untuk nyang mita seudeukah keunan dalam proposal gobnyan nikeue. Nyoe meunan cit uroe nyoe teuka peugah bab Aceh Merdeka hana soe dukong. Singoh! Bum merdeka Aceh nyoe Teungku. Bum, nyoe ka merdeka Aceh, ka merdeka Aceh, oh, brat. Nyan nyang hana galak Teungku, neu hana patéh haba nyoe Teungku beuh. Han kuteumé kalon lé lôn, neuteumé kalon lé droeneuh. Singoh apabila Aceh nyoe merdeka, meuawai-awai. Ilôn pat kudu. Ilôn bak jabatan teuh. Ilôn sebagai peue inoe. Nyoe watèe jameun Teungku, mama tanyoe geuseuek muka peugah. Nyoe nyang peureulèe peugah keuneuk menghadapi fase keulimong ureueng chik beuh. Keuneuk menghadapi fase keulimong, hancur-hancuran secara merata. Neukalon haba nyoe. Phon geuyok-yok lé Aceh nyoe, kon Aceh donya nyoe geuyok-yok. Nyang kali keunong Venezuela, neupreh lé Aceh. Meunyoe hana lom ubah ata nyoe sistem nyoe Teungku, ureueng mantong condong kepada kerusakan, ureueng condong kepada kezaliman, ketidakadilan, semuanya condong kepada yang tidak benar. Berarti tanyoe kan teutakheun munafék hana salah. Dalam Asmaul Husna, Allah Maha Adil. Kita yang mengucapkan, tidakkah tergambarkan geutanyoe na berlaku adil tu? Marilah kita terapkan keadilan nyoe Teungku di mana saja. Meunyoe memang hana taberlakukan lagèe nyoe, hana galak teuh kepada hukum agama, lôn teumakot ureueng chik lôn. Hana tapakai lé Al-Quran sebagai hukum agama Allah Subhanahu Wa Taala. Hadis-hadis Nabi hana lé tapakai. Tanyoe semuanya berlepas tangan Teungku. Nyoe hinoe teuka kemarahan Allah bagi nyoe. Singoh di yaumil kiamah, hana teumpat teuneuk lakèe bantu, hana teumpat. Ubé noe jeuet, ubé lheueh peue jeuet na meupajoh atra gob Teungku, na meukeuieh gob, na tazalém gob, na tailanya gob, ubé lheueh. Han lheueh teuteungoh bak Allah Subhanahu Wa Taala, teutap meuteun. Kiban teuneuk peuroleh rahmat Allah sementara kita tidak berada pada jalan Allah. Hana teuingat ayo, rahmat Allah cukup that luwah. Kepada siapa? Mereka yang senantiasa menjalankan perintah-perintah-Nya, mereka yang senantiasa meninggalkan segala larangan Allah, memakai yaitu Al-Quran sebagai hukum agama Allah, geupakai Teungku. Geublé rahmat lé Allah, ureueng chik lôn tamong syeuruga kon ngon amai. Tamong syeuruga kon ngon amai. Ngon peue cit Teungku? Ngon rahmat Allah, ngon gaséh sayang Allah tamong syeuruga. Mungkin na neudeungoe kaum muslimin, na neudeungoe yaitu kisah aneuk muda ibadat 500 thon Teungku, 500 thon ibadat. Luar biasa. Meuninggai. Meuninggai. Langsung neukheun lé Allah, watèe bak uroe bangkét, tanyoe ka lheueh geubangkét mandum Teungku. Allah geupeurintahkan bak malaikat, "Cok aneuk muda nyan peutamong lam syeuruga Lôn, yaitu deungon rahmat Lôn," geukheun lé Allah. "Cok aneuk muda nyoe peutamong lam syeuruga Lôn, yaitu deungon rahmat Lôn, ngon rahmat Lôn peutamong syeuruga." Geujak malaikat geujak peugah, "Droeneuh geupeurintah lé Allah untuk tamong syeuruga." Geupeugah tiket syeuruga droeneuh, yaitu rahmat Allah. Ibeudôh aneuk muda nyoe jak peugah, "Malaikat, lôn lakèe meu'ah, meuseu neupeugah bak Allah, lôn tamong syeuruga bèk ngon rahmat Allah hanjeuet." Teukeujot malaikat, "Ma ngon peue cit tamong syeuruga?" "Lôn na lôn ibadat 500 thon. 500 thon lôn ibadat, peue han sép saboh tiket duek tamong syeuruga?" Terseunyum malaikat keumbali meuhadab Allah Subhanahu Wa Taala. Neukheun lé malaikat, "Ya Allah, hamba Droeneuh nyang ka neubri tiket lewat gaséh sayang Droeneuh, han geutueng rahmat Droeneuh, tapi keuneuk tamong syeuruga, tiketnya itu tiket ibadat 500 thon." Neupeugah lé Allah, "Jeuet malaikat, jeuet. Hei jih that." Geuhôi ahli ibadah bunoe geutanyong lé Allah, "Kupeutamong ngon rahmat Lôn bèk?" "Ya Allah, lôn na lôn ibadat. Meunyoe neupeutamong ngon rahmat Droeneuh kan sia-sia ibadat saya di dunia." Berarti keuneuk tamong kah ngon ibadat kan? Nyo. Geupeugah lé Allah, "Malaikat, neuci timbang. Neuci lipat. Dum na pahala jih ibadat 500 thon, cicok." Geucok pahala nyan Teungku meutuwah geupeuduek bak timbangan blah noe. Neukheun lé Allah, "Pandangan mata jih, nyan nikmat Lôn." Pandangan mata mantong. Nyang jicok nikmat pandangan mata, ci peuduek blah noe Teungku. Gohlom ék itarek Teungku. Pandangan mata nyoe nikmat paleng rayeuk geupeuduek lé Allah, 500 thon taibadat talo. Hana nilai 500 thon taibadat. Neupeugah lé Allah, itu baru penglihatan. Gohlom nafah, gohlom kesehatan, gohlom yaitu suara, gohlom pendengaran, gohlom jaroe, gohlom gaki, nyan nikmat. Wa in ta'uddu ni'matallah la tuhsuha. Hana peue tates dan hitong-hitong nikmat Allah, sungguh itu engkau tidak sanggup untuk menghitungnya, kata Allah Subhanahu wa Taala. Ureueng syiek lôn, hai tahitong. Neukheun lé Allah, berarti bunoe nikmat lôn han tatueng kan? Teuneuk lakée itu tiket ngon ibadat gata moto tueng ka, ka jeuet, nikmat lôn, rahmat lôn, lôn tarék pulang. Cok pat cit lemong geudeh, han meurumpok tiket syurga Allah Subhanahu wa Taala. Alhasil, peugah lé Allah, "Karena engkau termasuk orang yang mengingkari nikmat-Ku, maka tempatmu tidak layak di dalam syurga-Ku." Hai malaikat Malik Zabaniyah, ambil si pemuda tersebut lalu campakkan ke dalam neraka. Ke dalam neraka tiep. Teukeujot aneuk-aneuk muda ibadat nyoe, "Ampôn ya Allah, faghfir lana ya Allah, neupeuampôn lôn ya Allah, neupeuampôn lôn, neupeuampôn lôn ya Allah. Han lé ya Allah, han lôn plueng daripada nikmat dan rahmat Droen. Kalaupun Engkau ingin memasukkan aku ya Allah ke dalam syurga-Mu dengan yaitu rahmat dan kasih sayang-Mu, ya Allah lôn teurimong, neupeutamong ya Allah, neupeuampôn lôn." Assalamualaikum. Halo guys, tolong subscribe channel saya ya.